Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Aleluya. Alabanza na bo nomber, mi Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, mi Señor. Thank you, Tata. Thank you, mi Dios. Aleluya. Sí, mi Señor. Ah, Raba Santa, Raba Sete y Alala. Oh, Dios. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Danki, mi Tata, Señor, oh Dios, pa 12 di mei. 2025 djaluna, Señor, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor. Aleluya. Oh Dios. Sí, mi Señor. Aleluya. Danki, Tata. Gloria na Dios. Sí, mi Señor. Aleluya. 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 Danki, Tata. Danki, Señor Dios, pa e momento aki, Señor. Oh Dios, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, pa e mainta aki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, bo boluntad den mainta aki, Señor, oh Dios. Danki pa mi bida, Señor, oh Dios. Danki pa bida di mi kasá, mi bida matrimonial, Señor. Danki pa nos kas, Señor, oh Dios. Danki pa ministerio mi ta bendishoná. Danki pa nos yunan, nos nietonan. Danki pa nos ser kerinan, Tata. Danki, oh Dios, pa tur ku ta rondó di nos, Señor, oh Dios. Tata, ku ta risibí di dor di nos, Señor, oh Dios. Risibí tur lokualnan ku ta di bo dor di nos, Señor, oh Dios. Danki ku bo ta usa nos manera un kanal, Señor, oh Dios, pa bo papia na bo pueblo, Señor, oh Dios. Bendishoná ta, Señor, oh Dios, nos tur konhuntamente ku ta bini di mainta aki, den un akuerdo, Señor, oh Dios, dilanti bo trono, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber. Tata, pa na bo tur honor i gloria, pasobra ta bo ta meresé tur honor i gloria, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Tata, den mainta aki, Tata, ku bo boluntat ta kontinuá den nos bida. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, kada un kas habri nan mes, Señor, oh Dios, Tata, pa bo palabra posishoná su mes den kada un kas, Señor, oh Señor, oh Dios, den kada un situashon. Bendishoná ta kada un ku tin ku bai nan trabou, Señor, oh Dios, pero e prioridat ta, Señor, oh Dios, ku nan tin ku bin den bo presensia, Señor, oh Dios, den un akuerdo. Tata, e relashon ku nan a forma ku bo, Señor, o Dios, Tata, no ta pa nan so, pero nan ta na bo tur honor i gloria. Pa nan kas, nan yunan, Señor, o Dios, bo boluntat ku tin ku kontinuá den e siman nobo ki, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, bo Spiritu Santu den meinta ki, Señor, o Dios. Tata ku lo hiba nos, Señor, o Dios, hiba nos den e kaminda ku Bo ke pa nos ta. Ku lo guia nos, Señor, o Dios, pa nos por tin e pas i armonia di Abo den nos kas, Señor, o Dios, Tata, den bida di nos yunan, nos nietunan, nos ser kerinan tur, Señor, o Dios, den nos trabou, Señor, o Dios, tur obra ku nos ta den dje, tur kos di Abo ta di Bo, Señor, o Dios, pasobra nos ta bini Abo tur honor i gloria den Bo presensia, Señor, o Dios. Pa Bo bai dilanti nos, Señor, o Dios, i kontinuá den tur kos, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku tabata Dios ku nos sa ku tabata e fuente. Tata, ku tabata e bron, Señor, o Dios, den nos bida, ta Bo ta tur kos, Señor, o Dios. Ta Bo buta nos kaminda nos ta aki, Señor, o Dios, pasobra semper ku nos a bai trayende, Nun kaminda nos por yega, pero awor ku nos a konosé bo mas djaserka, Señor, o Dios, Tata, bo a guia nos den un kaminda tremendo. Bo a laga nos mira kosnan ku nunka nos a por a mira. Tata, bo a hasi imposibel bira bira posibel, invisibel bira visibel. Tata, bo a bo ta huntu ku nos den tur kaminda ku nos a bai. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa prosperidat ku éksito den nos bida. Danki, o Dios, ku awor ku nos ta pará ku bo semper, si pará ku bo, Señor, o Dios. Niun hende no por para nos dilanti, Señor, o Dios, pasobra bo ta huntu ku nos. Ken por ta kontra nos ku bo ta huntu ku nos, Señor, o Dios? Danki, Tata, pa tur honor i gloria na bo. Danki, o Dios, ku den mainta aki, Tata, o Dios, den nos kas tin bo pas. Tin bo amor, tin bo gracia, tin bo armonia, pasobra Tata nos a perseverá i lanta den mente aki. Guiá dor di bo Spiritu Santu, Señor o Dios, pa nos bina bo tur honor i gloria, Señor o Dios. Pa tin pas i amor den bida di nos yunan, Señor, nos nietunan, Señor o Dios. Nos famia completo, Señor o Dios, pasobra nos sa, nos sa cu ta nos te porta, Señor o Dios. Nos sa, o Dios, ta nos ta bini bo dilanti. Tata engrandece bo nomber tur meinta, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, p'e unidad. Danki, oh Dios, p'e den un acuerdo cu nos ta, Señor, oh Dios, cu pa siña nos di bini huntu, Señor, oh Dios, pasobra ta bo poder ta manifesta ora nos bini huntu. Ta bo gloria ta manifesta ora nos bini huntu. Danki, Tata. Danki pa cada un, Señor, oh Dios, cu ta huntu cu nos den meinta aki, oh Dios. E meinta aki, oh Dios, 12 di mei, djaluna, oh Dios, 2025, oh Dios, nos ta trese nos ruman Zenaida dilanti bo trono. Danki, Tata, oh Dios. Danki, oh Dios, ku Zenaida, oh Dios, den meinta aki, Tata, sa ku tabata prioridat, ku tabata fuente, ku tabata doño di tur kos, Señor, oh Dios, i ta bo e ke den su bida, Señor, oh Dios. Bendishoná te sabiduria konosementu ku bo duna Zenaida, Señor, o Dios, ku Zenaida ta bin engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra Zenaida sa, Señor, o Dios, Tata, ora bin bo dilanti tur meinta, kos ta bai bon kuné, ku su yunan, ku su nietonan, ku su kas tin pas, tur kos lo kana bon. Bendishoná e ta, Señor, o Dios, ke ta bini yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo su ruman, o Dios, su rumannan kompletu, nos tur kompletu. Ministerio mi ta bendishoná kompletu den mente ki den un akuerdo yamá bo Tata danki pa bida di Zenaida. Tata danki, o Dios, pa Zenaida su yunan, su nietunan, su rumannan tur, Señor, o Dios, Tata den bo e mente aki. E mente aki e djaluna, e djaluna 12 di mei, Señor, Zenaida, o Dios. Ta gradisí bo, o Dios, den tur kos, Señor, ta humiliá su mes, Señor, o Dios. Pa yam nos ta yama bo danki pa su trabou, Señor, o Dios, ke ta bini huntu ku nos dilanti bo trono den bo presensia, Señor, o Dios. Ku hamber i set, o Dios, na mas konosementu di bo. Tata, pa yama bo danki, o Dios, Tata, nos ta bisa bo danki pa su trabou. Danki, o Dios, p'e sabiduria i konosementu nobonan ku bo ta dun'é. Danki, o Dios, pa bo miserikòrdia ku bo kompanshon ta tur dia di nobo den su bida. Danki, o Dios, p'e Spiritu Santu den su kasa, wou ki unda ke ta na su trabou òf onderweg ku su trabou, Tata. Bo Spiritu Santu den su kasa, o Dios, ku ta flow dor di dje, den tur ku ta rònt di dje, ku lo risibí kosnan, Tata, un toke speshal. Bendishoná ta su yunan ku su nietunan tambe, o Dios, ku lo tin éksito i prosperidat den dia djawe. Bendishoná ta ora den su trabou, Tata, ku lokualnan tur tur ku ta rònt di dje lo risibí bendishon. Kada un bia ku e papia. Tata danki, o Dios, kada un momento ku e papia, o Dios, engrandesé bo nòmber pasobra ta trese kambio, ta trese transformashon den su bida i dor di dje, o Dios, tur dia tin ku dobla den su famia. Tur lenga tin ku konfesá kon bon Kristu ta pasobra ta trese pas den su kurason, e pas den su mente, Señor, o Dios, lokual ku hende no por hasi. Abo sí a hasi pasobra bai profundo ku Zenaida. Bai yega, o Dios, kaminda el a sintié, Señor, o Dios, Tata ku ta bo t'ei. E momento ki, o Dios, te djaluna ki, o Dios, Zenaida ku su yunan ku ser kerinan tur, Tata ta kubrí bo di e sanger i, o Dios, nan ta kana den e sombra di abo ku ta sombra di e Todopoderoso, di kaminda protekshon ta bin den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Zenaida de mainta ki, o Dios, tur honor i gloria ta bai na Señor pasobra ta su Spiritu Santu ta guia bo kompleto i lo bo yega hopi mas serka. Pasobra Zenaida e man di Dios ta riba bo kaba, pero sigui perseverá pa bo yega mas serka pasobra bo pianan tur dos ta pará abou riba pieda. Bo kas ta traha riba pieda. Nada nada un por sakudí pasobra bo ta pará ku Cristo awor aki. Bendishoná bo ta, un dia bendishoná pa bo i bo kas i bo yunan. Pasharesca sigur den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Nos ta bini ku nos ruman Tata, o Dios di gloria, aleluya. Magali Miguel huntu ku nos, Señor, o Dios, e Jesus di mei aki. 2025, o Dios, djaluna Magali Miguel sa, o Dios, ku tabata e fuente, ku tabata e bron, e tin ku binse ku su rumannan den un akuerdo. Pasobra Tata sa, o Dios, for e kuminsamentu ku bo, su dia ta bendishoná, su dia tin prosperidat i éksito, Señor, o Dios, pasobra bo kompashon ku bo miserikòrdia ta tur meinta nobo. Tata, danki, o Dios, ku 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 Magali Miguel sa, o Dios, ta serka bo e tin ku bin, pa su yunan tambe tin éksito i prosperidat. Gloria na Dios, Tata. Bendishoná Magali Miguel ta den mente ki Tata bo palabra, o Dios, ka gui'é den mente ki pa bini huntu ku nos den un akuerdo na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra bo ta e fuente di ministerio. Mi ta bendishoná ta e fuente di e bèrdat. Gloria na Dios, Tata, ke ta yega yama bo danki pa tur kos. Anto nos ten ku ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata ta yama bo danki pa bini Magali Miguel. Danki pa su yu, su su yunan, su kas, su trabou, oh Dios. Tur lokual diabel ku tin ku sosodé den bida di Magali Miguel awe. Bendishoná ta Magali Miguel den mente ki Tata, oh Dios, e 12 di mei djaluna 2025, Tata. Magali Miguel, oh Dios, huntu ku nos dilanti bo trono, nos tur huntu den un akuerdo ta menshoná e nòmber di Magali Miguel pasobra, Tata, den un akuerdo algu tin ku sosodé. Tur dia, oh Dios, pasobra el a perseverá, guiado riba bo Spiritu Santu, biniendo huntu ku nos den bo presensia. Tata, pasobra e ke un toke speshal, e ke pa algu nobo sosodé. Bendishoná Magali Miguel ta den mente ki Tata pa mas sabiduria i konosementu, tur lokual, oh Dios, ke ta deseá, Señor, oh Dios, Tata, dor di perseveransa den fe. Tata, ministrá nan den su bida den e momentu aki. Pasobra mi komunion ke tin inti bo ku bo, relashon ke tin inti bo ku bo Dios ta pa bo gloria, ta pa bo poder minister ministrá den su bida. Tata, ministrá den kaminda, o Dios, ke mester e toke speshal. Ministrá, o Dios, kaminda mande nun por yega bai profundo kuné. Tata, o Dios, Tata ke tin un relashon íntimo ku bo. Den nòmber di Cristo Hesus, bo Spiritu Santu den su kas, guiando, o Dios, den prosperidat, o Dios, su yunan, tur kos ku ta rònt di dje, Tata, pa risibí algu nobo di bo. Bendishoná Magali Miguel ta den mente ki Tata, o Dios, bo boluntat ka ser kontinuá den su bida. Algu nobo ka sosodé. Gloria na Dios, Señor. O Tata, danki, o Dios, ku awe Magali Miguel ta kubrí bai dje sanger presioso. Danki, o Dios, ku bo laga Magali Miguel sa, o Dios, ki importante ta pa kuminsá tur meinta den bo presensia, huntu ku nos den un akuerdo. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ta bo ta e Dios Alfa i Omega. Ta bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob den bida di den bida di Magali Miguel, i Magali Miguel sa, o Dios, ku su yu lo tin éksito, su trabou tur kos. Kanando den e sombra Magali Miguel bo tin un siman nobo nobo bendishoná aleluya kubrí bo dje presioso sangre oh Dios nos ta bin ku Marelva Monte gloria na Dios Marelva masha dia nos ta mira bo nos sa ku bo ta esi pasobra orashon no ta ser asi pa bo nos ruman stima gloria na Dios aleluya. Tata danki Señor oh Dios. Danki oh Dios pa voluntad den mente ki ku ba guia ba guia Marelva Monte den mente ki Tata oh Dios. Pasobra sa oh Dios e ta kuminsá su siman bendishoná. E ta kuminsá su siman oh Dios den bo presensia oh Dios huntu ku tur su rumannan di ministerio mi ta bendishoná oh Dios bo palabra bira bibu den su kas. Tata danki oh Dios Tata den mente ki Marelva bini pasobra e sa ku tabata e fuente e sa ku tabata e source e sa ku tabata e Prioridad, Señor, oh Dios, Tata, y ta cu ta bay boso pida te awor ki caminda ta aki den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, bendiciona Marelva ta den mente ki Tata, bo boluntad ta ser continua den mente ki e ta bini, oh Dios, yama bo danki na bo trono di gloria pa su yunan, Señor, oh Dios, pa su nietonan, pa e familia Adamos, Cecilia, tur cu ta den Groningen en lanan rond di dje, oh Dios, pa cada un cu papia cu nan lo ricibi cosnan fresco anto nobo. Bendiciona Marelva ta Marelva Monte ta de mente ki tata oh Dios di gloria hunto cu nos nos ta yama bo danki oh Dios danki tata pa bida Marelva Monte danki oh Dios pa bida su yunan su nietonan oh Dios su cas completo su stichting oh Dios su ministerio oh Dios tur ta cora rond dje su famia oh Dios Tur ku ta rònt di dje, o Dios, bendishoná e ta den momentu ki huntu ku nos dilanti bo trono, o Dios, pa bo ministrá sabiduria i konosementu tur dia, o Dios, bo miserikòrdia ku bo kompashon mainta ta di nobo. Tata, o Dios, den mainta ki Tata ministrá kosnan nobo, prosperidat, o Dios, éksito, o Dios, profundidat di bo palabra, misterio di bo evangelio den su bida. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ki bon bo ta, Señor, o Dios, den mainta ki ku tabata e Dios Tata, Alfa, Omega, o Dios, den su bida. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu den mainta ki Tata ku ta ministrando, o Dios, ministrando, o Dios, kaminda manda mi no por yega, awe bo ta yega, awe bo ta yega, o Dios, e toke speshal, e guia speshal pa su yunan ku su nietunan. Gloria na Dios, ayer e ta un dia tremendo, komo un dia di mama, o Dios, nos tur e mamanan ta bendishoná Marelva bo tambe, o Dios, ta kana den kaminda, kana den kaminda, o Dios, ku bai bo pas i bo trankilidat den bo kas pa sombra bo stima Dios. Aleluya, Señor, o Dios, den mainta ki Marelva monte algo nobo ta sosodé. Bo ta den kaminda, Señor, o Dios, pa sombra, pasobra Marelva, o Dios, e sombra, o Dios, di e sombra di Altísimo Todopoderoso, Abo ku bo kas kompleto ta ten dje protehá, o Dios, poi dje presioso sanger. Bendishoná bo ta, o Dios Tata, kada momentu ku e Spiritu Santu ta ministrando den momentu ki Marelva papia na Dios pasobra Dios ke tende bo stem, papia bo nesedidatnan pa Dios kristalisá bo deseonan di bo kurason, kosnan spiritual, pasobra Beibel ta bisa, Buska e Reino di Dios, buska Dios su hustisia, Pa bo ku bo pa bo pa e por e por e por bendishoná bo ku su promesanan ku su kosnan spiritual. O Dios di gloria, bendishoná Marelva ta den mainta ki o Dios, e famia Monte, e famia Cecilia, e famia Adamos nan tur bakuna wèg kompleto. Gloria na Dios, bendishoná bo santa Marelva, o Dios. Gloria na Dios, Marelva Monte bo ta bendishoná. Den Groningen den nan e famia Cecilia, famia Monte, famia Adamus, tur e gloria ku ta ministra e evangelio ku ta drenta dor di bo Marelva anto ministra den bo famianan tur enanan bendishoná nan lo ta pasobra nan lo sinti un toke pa no sa di unda ta bin pero dor ku tabata para perseverá meinta ku nos den bo den presensia di un akuerdo anto algu tin ku sosodé palabra di Dios no ta bai bin anto nada no sosodé palabra di Dios ta bai anto ora ta bai den bèrdat den fieldat algu tin ku sosodé pasobra Dios ta Dios fiel anto bèrdat anto limpi. Bo ta bendishoná Marelva, oh Dios di gloria, danki Tata. Oh Tata nos ta bin ku Amy Domitilia, oh oh bendishoná bo ta Amy. Aleluya, bon siman. Gloria na Dios, Tata danki, oh Dios pa djesdos di mei aki. Djesdos di mei djalunu siman nobo Señor, oh Dios di gloria. 2025 Tata, Amy Ei mei e toke speshal ku el a keda perseverá pasobra e sa Dios. Ainda tin mas kos na kaminda, pero e sa ku dor di perseveransia debe Tata bo ta ministrá i bo kosnan tur den su bida lo bin e tempu apropiá. O, danki Señor o Dios pa e sabiduria i e konosementu ku bo duna ei mi Señor o Dios. Ku ei mi sa, o Dios, den momento di bo ta su momento. P'esei, Tata, e tin hamber i set na mas di bo. El a su mes disponibel, o Dios, p'e ser di e ser guiá dor di bo Spiritu Santu, o Dios. Bendishoná e Tata, te sa ora bini abo tur honor i gloria, ku no ta pa su so, Papa, pero pa tur di dje. E Spiritu Santu pasa yega na su yunan ku su kas, su ser kerí, den bida di emo, unda ke ta, pasobra, Tata, o Dios, e ta pará kome porta. Evangelio yega den su base dor di dje pasobra e fieldat e kaminda ke lo kuminsá kana kita gloria pa gloria anto dimenshonnan nobo. Tata Santu danki o Dios pa guia bo Spiritu Santu den meinta ki tata ku e ima bin huntu ku nos tata den un akuerdo pa sesa e poder di e fuente ki ta un fuente di bèrdat tata ke ta yama bo danki pa tur kos anto nos konhuntamente komo su ruman den un akuerdo tata ta yama bo danki pa bida di Amy. Danki pa e mi su yunan, Tata, danki pa bida di Emo, Tata, danki pa e e aliansa ku nan ta e forma den bo presensia. Danki, o Dios, pa tur lokual nan di abo den nan bida. Bendishoná ta Amy, Amy Domitila mente ki Tata ku Amy ta para huntu ku nos, Tata, tur dia den bo presensia, pasobra e sa, o Dios, ta bo ta Dios Alfa i Omega, ta bo ta Dios poderoso. Kambio ta bin di abo, hende un por hasi nada. Anto e sa, o Dios, ta bo ta e Dios, o Dios, ku a buta e ta kaminda te ta aki. Tata ta bis'é ta perseverá, o Dios ke ta huntu ku nos, perseverá yega den bo trono, Señor, o Dios kaminda fo'i bo trono sabiduria ta sali, fo'i bo trono konosementu i grasia i amor, o Dios tur kos di abo. Galato sinku 22 kompleto pasobra bo trono ta bo mes, bo trono, o Dios, ta Yeshua Mashiach, aleluya. Danki Tata, o Dios di poder, o Dios den momentu ki ei mi por tene su kas onderweg, trabou, nos trabou kaba, Tata, pero Ministrá den su bida, Señor, oh Dios, pa sombra e ta papiando cu e meditacion di su curason y palabra cu ta sali for su boca, oh Dios, ke yega na bo, oh Dios, cu nada por strob'é, pasobra nos ta den un acuerdo, anto shelu ta abri, oh Dios, ministrá den bida di Amy. Ministrá den bida di Amy, pasobra Amy, oh Dios, tin un acuerdo tremendo cu bo. Amy, oh Dios, ta pará hunto cu nos tur. Nos tur ta den un akuerdo, den un akuerdo kaminda dos òf tres ta einan bo ta. Anto ora bo ta einan e shelu ta abrí pa nos por komuniká dirèkt ku bo. Tata Amy, papia na Dios pa Dios tende, tende fe bo boka. Dios sa e situashon pero papia na Dios pa Dios tende i pa e ministrá den dje pasobra Dios ta yega kaminda mande nun por yega. Dios ta bai dip, bo sa tambe Amy. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta Amy den mainta ki oh Dios di gloria. Amy ku su kas ku su yunan tur lo tin prosperidat i éksito. Tur e famia Domitilio, Dios e rudianan di ku tobra e lenganan tin ku konfesá. Pasobra Amy ta pará pará komo un porta, no pa e bon so, pero tur esunnan ku ta kere, tur esunnan ku ta enemigu torti dje bo ta ministrá yega na nan i toka nan kurason. Ezekiel 36 ta bisa tur kurason di piedra lo ser transformá pa e kurason di kurason di di karni i yen di Spiritu Santu. Tata danki o Dios pa bo palabra ku ta bo mes ku ta ku ta biba ku ta bibu den nos anto nos ta e orashon ei bo ke bo mes palabranan na bo mes bek den nòmber di Kristu Hesus. E mente ki o Dios e Jesus di mei ke mi kubrí bo i bo sanger emo Su yunan tur e trabou, tur kos, o Dios, tur kos ta kontinuá den bo boluntat. Danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku awe Emil lo tin un komunion íntimo ku bo tur dia mas i mas. Tur dia mas i mas, pasobra, Tata, tur lokual ku un ku hende un por, Tata, pero ta p'esei bo a forma nos den un akuerdo pa nos yuda otro, sostené otro, Tata, pasobra Nos ta yuda otro, guia otro, pasobra nos tur ta huntu. Ora nos kòrda ku mi rumannan tur ta un tremendo, nos ta bini pasobra mi tambe ke ta huntu ku nan. Anto e nan ta forma e kurpa, e kurpa, e kurpa, e kurpa ku e bruid ta biba, e bruidegom tin buska, e kurpa ku ta den spiritu i bèrdat, den nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta Amy den dia djawe, Tata. Danki, o Dios. Danki, o Dios, tur lokual diabel den mente kita, o Dios, Tata, nos ta bin ku Nos ta bin ku Agnes Jacob. Bendishoná ta Agnes Jacob den mente ki Tata, o Dios, ku Agnes Jacob a bini huntu ku nos, Tata, pa bo palabra i pa bo poder, pa bo gloria, Señor, o Dios. E djes dos di meia ke djaluna ki, o Dios, 2025, Señor, o Dios, Tata, Tata, bendishoná Agnes Jacob ta, o Dios, Tata, ke lo bini abo tur honor i gloria. Tata, i para huntu ku nos, Señor, o Dios, pasobra esaki ku tabata e fuente, esaki ku tabata e bron, esaki ku tabata e source, esaki ku tabata doño di tur kos. Bendishoná, o Dios, Agnes Jacob ta de dia djawe, o Dios Tata, el a duntu ku nos den un akuerdo yamá Danki pa tur kos. Anto nos komo den un akuerdo, ministerio mi ta bendishoná ta bini huntu, anto ta yama bo danki pa bira di Agnes. Danki o Dios pa ser kende na su kas, danki pa den Roosendaal kaminda e ta hoy, bo e ta ta biba, bo bo Spiritu Santu ta ministrá i i i ministrá i toke speshal pasobra e palabra di bo ta bibu, e palabra di bo Dios ta yega kaminda algu ku tin kos. Danki o Dios huntu ku nos dilanti bo trono Señor Agnes lo risibí un toke speshal awe Señor o Dios, tata bo palabra o Dios ku lo yega un kaminda manda no por yega i dun'é mas sabiduria, mas konosementu, mas kos bon di bo so. Nomber di Cristo Jesus, oh Dios, danki, oh Dios. Danki pa e bida di Agnes, Tata. Danki, oh Dios, pa n'e momento ki den su cas, oh Dios, bo Spiritu Santo ta einanan. Danki, oh Dios, bo palabra ka bira bibu den su bida ku algu nobo sosodé. Bendiciona, oh Dios, Agnes Jacob den mente ki, Tata, oh Dios, tur lokual ku a sosodé ta di bo. Bendiciona Agnes Jacob, ta, oh Dios, Spiritu Santo ku ta gui'é den perfeccion awe, oh Dios, ku prosperidad i éxito. I tur ku ta rònt di dje su ser kerí nan tur lo risibí kosnan nobo di bo. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, e poder ta di bo, e gloria ta di bo, ta tur onra ta bai na abo i bendishoná nesta, o Dios, kada sabiduria i profundidat di bo palabra ku ser revelá den su bida awe, o Dios di gloria, e misterio di bo evangelio den su bida, o Dios, ke ta kana, o Dios, den momentu ki den e sombra huntu ku nos di e Todopoderoso, e Altísimo Dios, i e ta kubrí Por di e sanger, oh Dios, e sanger di e Mesías awe, i lo tin e pas i armonia tremendo den su kas, oh Dios di gloria. Laga nos ta bin e mente aki tambe, oh Dios, ku Imelda Sofia. Bendishoná Imelda Sofia den mente aki, Tata, oh Dios, bo boluntat ta kontinuá e 12 di mei ki 2025 djaluna, oh Dios di gloria, Imelda Sofia tambe a bini, oh Dios, sometendo su mes, oh Dios, Ser guiá dor di e Spiritu Santo, o Dios, ka yega huntu ku nos, Tata, pa yama Bo danki. Yama Bo danki, o Dios, Tata, pa e mainta ki, o Dios, danki pa tur kos. Tata, i nos konhuntamente, o Dios, ministerio mi ta bendishoná, ta gradema bin yama Bo danki, o Dios, pa nos ruman Imelda Sofia. Danki, o Dios, ke ta huntu ku nos tur mainta. Danki, o Dios, e ta bin ku nos na Bo tur honor i gloria, pasobra no ta pasa so. E ta bin, o Dios, pa su ser kerí na su kas, o Dios, tur kos Riba di aja, o Dios, ba bai su dilanti, bo Spiritu Santu gui'é, o Dios, pa tin prosperidat ku éksito. Bendishoná e ta, o Dios, e ta bin den su presensia di Dios, bo den bo presensia dilanti bo trono, huntu ku nos tur di akuerdo, kaminda bo ta bisa, kaminda dos òf tres ta, einan bo ta, nos ta hopi, o mi Imelda so, Imelda Sofia, Spiritu di Dios ta den bo kas awor, e relashon íntimo ku tin ku bo tin ku Dios, anto den un akuerdo shelu ta abri awor, Pa Dios ministrá den bo bida, papia lokual ku bo tin ku papia na Dios, bo Dios ke tendé, sali fei bo boka, angel ta subi bas den bo kas kaminda bo ta hui. Bendishoná bo ta Imelda Sofia de Meinta ki e poder di Dios ku ta ser ministrá dor di nos den e grupo di un akuerdo ministerio mi ta bendishoná ku algu nobo a sosodé den den bo kas awoki tin un toke speshal riba e siman nobo ki Danki Tata, o Dios, ku bo a kubri Imelda bo di sanger presioso. Danki, o Dios, ku Imelda sa, o Dios, ku tabata e fuente. Danki, o Dios, e sa kon importante ta bo kuminsamentu ku bo, o Dios, tabata e Dios Alfa i Omega. Bo ta bendishoná Imelda. O Dios di gloria, nos ta bini ku nos ruman Kenneth Mackay. Bendishoná Kenneth Mackay ta, o Dios, Tata, o Dios, den mente di Kenneth Mackay den Dordrecht, Tata, bo bo palabra yega na su bida, Señor, o Dios. Bo palabra yega den siman ki, o Dios, Tata, manera tur dia, o Dios, mas i mas sabiduria, konosementu, pa ser ser guiá dor di bo Spiritu Santu den mente ki, Tata, o Dios, pa algu nobo kontinuá dor di dje den den su kas, den bida su yunan, su nietunan, tur ku ta rònt, tur ku ta rònt di dje. Gloria na Dios, Señor, o Dios. Bendishoná kende ta, o Dios, den mente ki tata ke ta bin serka su rumannan ministerio, mi ta bendishoná, o Dios, yama bo danki pa tur kos, Tata. Anto nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná, ta yama bo Tata danki, o Dios, pa e bida di Kenneth. Danki, o Dios, pa famia Pers. Danki, o Dios, pa bida Makai. Danki, o Dios, ku kende a bin komo un porta, o Dios, pa bo ministrá tur di dje den di famianan kompleto, e famia di Pers, di Piskadera Weg, Mundu Nobo i tur kompleto, o Dios. Ministrá den nan bida. Ministrá, o Dios, bo palabra, o Dios, kontinuá, o Tata, bendishoná, bendishoná e famia Pers na Itá, o Dios, e famia Sencho di Piskadera Weg, tur e famia ne, o Dios, famia Sencho, famia Pers, Piskadera Weg kompleto, o Dios, bendishoná nan tur ta, o Dios, kende a kai na e momento aki komo un porta, o Dios, bo evangelio ku ta ser ministrá dor di dje den e bida di tur, tur su famianan, tur ser kerínan, o Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, kende ta ku nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, pa mas sabiduria i konosementu. Mas kos di abo, Señor, o Dios. Bendishoná kende ta, o Dios, den mente ki Tata, bo boluntat tremendo den dia nobo aki. Tata, bo kompashon ku bo miserikòrdia bo mester bisa tur meinta di nobo. Tata, danki, o Dios, e poder di abo, o Dios, den kende su kas, o Dios. Den bida su yunan ku su nietonan tur lo tin éksito den tur kos ku nan ta hasi. Su ser kerínan tur, Señor, o Dios, bendishoná e ta e dia djawe ke tambe ta kubrí bo dje presioso sangre ku el tin un dia, o Dios, bendishoná, Tata. Nos ta bin ku nos ruman, Tata, o Dios, Randolph Senchi. Bendishoná ta Randolph Senchi, o Dios. E 12 di mei ki 2025, o Dios di gloria, djaluna. Randolph Senchi tambe huntu ku nos, Señor, o Dios, pa ensalsá bo nòmber. Tata, na bo tur honor i gloria, pasobra Randolph Senchi sa, o Dios, tabata e fuente. Randolph Senchi sa ku tabata e bron, ku tabata e sòrs, ku tabata doño di tur kos. Anto e ta bini na bo tur honor i gloria, o Dios, pa su kas, su yunan, su nietonan, o Dios, su mes bida, su trabou, tur kos di dje, Tata. E ta di yama bo danki pa tur. Anto nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná ta yama bo danki Tata pa bidi Randolph Senche. Danki o Dios pa e famia Senche nan tur ku ta biba na Enschede. Danki o Dios pa e famia Senche nan tur ku ta biba den Piscaderaweg. Danki o Dios pa tur su famianan den Sharo. Bendishoná Randolph Senche ta den meinta ki Tata e sa ku te te porta, e sa ku te ta para meinta o Dios pa representá henter su famia Senche dilanti bo trono. Tata laga bo palabra, oh Dios, den mainta ke ku ta ser ministrador di ministerio mi ta bendishoná den nos den tur un akuerdo nos tur huntu, Tata, grita Randolph Sanchez su nomber anto Tata bo bo palabra por ser ministrador di dje, oh Dios. Danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu. Danki, oh Dios, lokual nan tur ke ta sosodendo den e momento aki, oh Dios, den e periodo aki ku Randolph a kuminsá konosé el a sinti e toke. El a sinti kon speshal ta pa mi mente. El a sinti kon importante ta, o Dios, pa kuminsá dia ku bo. Pasobra e sa, o Dios, Tata, e ta kanda e kaminda di perfekshon. E sa, o Dios, ku ta kambia, ta kambia bo bindia bo. Ta p'esei, Tata, den momento ke ta huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, bo trono di sabiduria, konosementu, bo trono di salbashon, bo trono di tur kompleto, bo trono di grasia. Tata, danki, o Dios, p'e bo trono bo ta ministrá sabiduria hopi den su bida. Konosementu, o Dios, lokual nan ken komprendé, ken sa, pero, Tata, lag'é sa mas kos di abo. Laga e konosé bo mas aserka. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, ministrá na e momentu aki den bida di Karen, den bida di, den bida di Randolph. Ministrá, o Dios, pa Randolph sa, o Dios, kon importante bo ta, kon bon bo ta, Dios, bo sa bo ta e Dios di res, ta bo ta e Dios di tur honor i gloria, ta bo ta e Dios Alfa i Omega. Bendishoná Randolph na den mente aki, o Dios, Tata, su kas ta bendishoná, su, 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 su matrimonio ta bendishoná, su yunan ta bendishoná, su nietonan ta bendishoná, oh Dios, su kasá ta bendishoná, su trabou ta bendishoná, tur kos, oh Dios, den e dia djawe, oh Dios, bo a bai su dilanti kaba, kumpli, oh Dios, ku tur lokualnan, oh Dios, tur lokualnan ku tin ku ser así, Señor, oh Dios, Tata, bo soma Tata, e ta kana den sombra, e ta kana den protekshon, Tata, e sa ku importante ta ku e orashon tur meinta, bendishoná, oh Dios, bo ta, oh Dios, ta bo ta e Alfa i Omega, ta bo ta Dios Todopoderoso, Tabata Dios locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitar, oh Dios, pasobra Tata, ta bo te Alfa y Omega, comienzo y ultimo palabra bo tene den bida di nos tur, den bida di Randolph tambe. Bendiciona su trabou ta, bendiciona e ta, oh Dios, tur locual cu tin gusoso di awe. Randolph Sencho awe, oh Dios, e famia Sencho lo ricibi un toke special, pero nan sa di unda ta bin, pero abo ta esun cu ta para como sacerdote. Den presencia di Dios den un acuerdo tur meinta. Bendiciona bo ta ruman Randolph Sencha abi bo cas. Bo yunan lo tin exito y prosperidad den tur cos cu nan haci. Bo casa lo tin exito, bo cas lo tin e paz y harmonia di Dios. E arca di Dios ta den bo cas. Bo tin prosperidad den bo trabao. Randolph den cu papia cu bo awe lo ricibi bendicion di un siman nobo. Lo hay e toke di Cristo Jesus ku bo ta karga. Nomber di Cristo Jesus bo ta bendishoná nos ruman stimá. Gloria na Dios, Randolph tene duro na Señor. Pasobra Dios laga bo konosé e potenshal di dje ku ta biba den bo. Anto e lus na bo na bo propósito a bira mas kla. Laga ta lus! Anto einan bo ta kan yega, pastor. Den nomber di Cristo Jesus bo ta bendiciona Randolph. Gloria na Dios Tata danki pa e ruman cu su bida. Danki oh Dios cu ta bo ta cambia tur cos. Danki oh Dios cu salbacion a bin di abo. Tur locual cu a sosode den nos tur su bida oh Tata ta bo ta ta bo boluntad pasobra bo a bisa bo a conoce nos prome cu nos bin den barika di nos mama. Den buki Jeremias nan capitulo un versiculo sinku. Tata, p'esei ta bo boluntat ta kontinuá. Nada, nada di hende, karni ku sangu no por yega den bida di nos ku ku abo a kambia pasobra tur karni a ser klabá na krus. Den nòmber di Kristu Hesus, nos ruman stimá Randolph, un siman nobo nobo bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Tata, nos ta bini ku nos tantu ruman tin. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Bendishoná nos ta bin ku Rishendel, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa Rishendel, Rishendel, Rishendel Hansen den mente aki. Tata, bendishoná ta Rishendel Hansen den mente aki e djesdos, e djesdos di mei 2025 djaluna, Tata. Rishendel Hansen tambe a bini pasobra e sa, Señor, o Dios, ki bendishoná ta e ora kuminsá dia ku bo. Bendishoná su yunan, su nietonan, su kas, su ser kerí, Su trabou tur kos lo ta bendishoná. Tata danki o Dios p'e sabiduria i konosementu ku bo laga flow dor di nos den bida di Shendel. Bendishoná ta di Shendel e mente ki Tata o Dios di gloria. Bo palabra ka ser toká den su bida Señor o Dios. Danki Tata o Dios ke la bin yama bo danki pa tur kos ota nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná ta yama bo danki Tata pa bida di Shendel. Danki o Dios di gloria pa bida di Shendel su yunan Su ser kerinan, Señor, oh Dios, Tata, su casa, oh Dios, e voluntad di abo den su bida, e palabra di abo den su bida, cambionan spiritual den su bida, bendiciona Alexander ta den mente ki Tata, bo palabra ka bira bibo, algo nobo di bo ku tin ku sosode, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, ta bo ta cambia, hende no bo haci nada, bendiciona Alexander ta den mente ki Tata, bo palabra ka bira bibo, Algu nobo di bo ka sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Alexander, awe bo tin un dia tremendo kubrí bo dje sanger di Cristo. Sabiduria i konosementu perseverá pa Dios ministrá nan den bo bida. Bo ta bendishoná, o Dios di gloria. Nos ta bini mente ku Carlin Torres. Danki Tata, o Dios, pa Carlin Torres den mente aki. Bendishoná ta Carlin Torres den mente ki Tata, o Dios, ka bini huntu ku nos, Tata, pa na bo tur honor i gloria. Pa yena, pa yama bo nomber, Señor, o Dios, pasobra Carlin Torres sa ku tabata e fuente, ku tabata e bron, ku tabata doño di tur kos. I Carlin ta bini riba e djaluna ki 12 di mei, o Dios, Tata, pa engrandesé bo nomber, ensalsá bo nomber, Señor, o Dios, pasobra ku tabata Dios Alfa i Omega, ku tabata Dios poderoso. Bendishoná bo ta, Carlin, o Dios den mente ki e boluntat di Dios den bo bida. Algu nobo tin ku sosode den bo bida den e nomber di Cristo Jesus, Tata. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku Carlin, o Dios, ta bina bo tur honor i gloria. No pa su so, pero pa su kas, pa su yunan, pa su nietonan, pa su tur tur ku ta rond dje. Ta p'esei ta bin huntu ku nos yama bo danki. Yama bo danki, o Dios di gloria. Yama bo danki. Pa tur kos, tantu nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná. Pero danki Tata pa bidi Carlin. Danki pa su yunan, su nietonan, su kas, Señor o Dios, e boluntat di abo den su bida, e palabra di bo kabida bibu den su bida i tur kos di abo ku tin ku sosode den su bida awe. Danki o Dios, huntu ku nos ku ta dilanti bo trono den akuerdo, Señor o Dios, pa bo ministrá mas sabiduria i konosementu, o Dios, kaminda ta swak den dje tur e forsa. Kaminda en por kana, o Dios, siñ'e kana, Señor, o Dios. Kaminda la kaminda en por kome, lag'e kome, Señor, o Dios. Kaminda en por bebe, lag'e bebe, Señor, o Dios. Tata, pasobra tur lokual ku ku tin ku sosodé di abo den su presente, den bo bida, den su bida, bo presensia den su bida, Carlin Torres, den nomber di Cristo Jesus, permiti Dios ministrá den bo bida mas i mas. Permiti, permiti Dios guia bo mas i mas. Permiti Dios, Tata, yega kaminda manda nun por yega. Permiti Dios, permiti Dios papia den bo bida o papia na Dios lokual nan ku bo ka ta serkando. Sigui por papia meskos tur dia pasobra ta yega un dia ku e kosnan tur tin ku kaba anto yega bira e boluntat di Dios. Bendishoná bo ta, Carlin, abo ku bo yunan, bo nietonan tur lo tin éksito i prosperidat riba dia djawe pasobra duna Dios tur honor i gloria i bo a komprondé ki importante ta pa ta tur mainta den presensia di Dios. Gloria na Dios Tata bendishoná Carlin, Señor o Dios. Mustra Carlin, o Dios, sabiduria i konosementu mas i mas. Date kaminda, o Dios, ke ta kana un kaminda bendishoná, un kaminda, o Dios, di prosperidat, un kaminda, o Dios, ta bo gloria. Den nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, bendishoná. Den e sombra bo ta, sombra di e Altísimo Todopoderoso. I e kompashon, e kompashon ku e miserikòrdia di Dios, manera di bisa den buki Lamentashon 3, kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23, tur meinta ta di nobo. Bo ta bendishoná, Carlin. Oh Dios di gloria, nos ta bin ku Naira de Caster. Carlin Torres a na permanente nan tin algu tremendo ta bai sosodé. Lokual ku abo ta risibí tur mi no ta pa bo so. Pa e evangelio sali fe bo kas ser papiá rònt di bo kas. Hasi trabou di Dios. Kada hende ku bo topa, laga nan mira Dios. Nan tin ku mira e evangelio, e Cristo Jesus den bo. Den permerente nan, palabra di Dios a yega. Lag'é tuma su posishon. Amen. Gloria. Hasi bo mes liber. Dios ta ku bo. Bo ta bendishoná, o Dios. Tata, nos ta bin ku Nery de Caster, Señor, o Dios, den e mainta aki. Bendishoná ta Nery de Caster den e mainta aki, Tata, ku Nery de Caster sa ku importante ta, o Dios, pa ser guiá dor di bo Spiritu Santu tur mainta, Tata, o Dios, pa bin na bo tur honor i gloria. No pa su so, no pa su mes, Señor, o Dios, pa su kas, su yu, su kasá, su nietonan, su mama, su trabou, tur kos, Señor, o Dios, ta den bo boluntat den e dia djawe den bida Neaira de Caster. Bendishoná ta Neaira de Caster, Señor, ta o dunto ku nos den mente ki Tata pa bo palabra ka bira bibu den su bida, pa algu nobo di bo sosode den su bida, o Tata, danki. Danki, o Dios, pa Neaira de Caster den mente ki Tata, o Dios, Tata, ka bin grita na bo danki pa tur kos den siman nobo ki. E 12 di mei 2025 djaluna ki Señor, oh Dios, mi a bin, oh Dios, ka yama yama bo danki pa kia. Danki pa e pas i amor i grasia den su kas ka bin diabo. Danki, oh Dios, pa kia, oh Dios, di abo torte che den bida su kasá, su bida matrimonial, su bida su yunan, oh Dios, éxito ku prosperidat den bida su yunan ku su nietonan. Danki, oh Dios, pa e armonia tremendo di abo den su kas. Danki, oh Dios, pa e guia spiritual, oh Dios, di abo, oh Dios, Tata, unda ke yega, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa éxito den su trabou. Danki pa prosperidat, oh Dios, den su trabou. Danki, oh Dios, pa den su trabou kiko ku nan ta mira Cristo den dje. Danki, oh Dios, e hende ke tur hende ku abo a forma, oh Dios, di prinsipio, Señor, oh Dios, Tata, e ta yamá, Señor, oh Dios, pa ta e hende ki. Danki pa obra di obranan di su man, oh Dios, danki pa hende ke ta i danki pa su finansia ta den su man. Bo finansia, bo bo tur kos di abo ta den su man. Bendishoná ni aire ta den dia djawe, oh Dios. Tata, ku bo boluntat, bo palabra, tur kos di abo ka bira bibu den su bida. Bendishoná si nan ni aire ta, oh Dios, Tata ka para huntu ku nos. Para huntu ku nos, Señor, oh Dios, tantu luna kaba, Señor, oh Dios. Danki pa e evangelio, oh Dios, den su bida. Danki, oh Dios, Tata, oh Dios, ke ta huntu ku nos tur dia, Señor di Dios, i nos ta ora, keda ora p'e pasobra, Tata, e sa, oh Dios, kambio ta bin di abo, i Tata, e sa, oh Dios, ke importante ta pa kuminsá dia tur mehinta ku bo, Señor, oh Dios. Gloria na Dios Tata, su Yu, su kas kompleto, oh Dios, pastor di kas, su kasá ta bendishoná, oh Dios, su yunan ku su nietonan ta bendishoná, oh Dios Tata, tur dia, oh Dios, den aire ta pará komo porta, Señor, oh Dios, p'e evangelio ke ta risibí di e fuente di ministerio, mi ta bendishoná pa algu nobo sosodé den su kas, den su bida kompleto, Señor, oh Dios, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, danki, oh Dios, pa, pa, oh Dios, pa kada un palabra, kada un kos desigual ku a lanta, Señor, oh Dios, bin den su direkshon, nunka por yega, Señor, oh Dios, pasobra tur kos desigual den su direkshon a ser kondená. Su yunan, oh Dios, lo tin pas i protehá, su nietonan, angel lo kampa na rònt su yu ku su nietonan ku su kasá, Señor, su mama lo tin hopi pidi salú, den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta Neair dia djawe, e djaluna ki 12 di mei. Neair, bo ta bendishoná. Bo finansian, bo kas, bo trabou, tur kos ta den man di Dios. Amen. Sigui bo perseverá huntu ku nos, pa bo yega hopi mas serka. Bo ta serka kaba, Dios su man ta riba bo. Pero Dios su kualiteitnan, Dios ke pa su kualiteitnan tur ta kompleto den bo bida. Amen. Bo ta bendishoná, o Dios di gloria, Tata, danki. Danki, o Dios, pa nos ruman, o Dios, Mimi, Mimi Brown. Bendishoná, o Dios di gloria, Mimi Brown ta den mente aki. Tata, 12 di mei 2025, o Dios di gloria, Mimi Brown ta huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra Mimi Brown sa ku ta bo ta Dios. Bo tabata e Alfa i Omega, anto e poder grandi di abo, o Dios, ta ora mi mi perseverá, i mi mi ta perseverá den fe tur mainta, Tata, pa bo Spiritu Santu por yega kaminda ta den su kas i ministrá den su bida, i ministrá den su kas, o Dios, pa tur nesesidat, tur lokualnan ku e su kurason ta deseá por ser kumplí dor di e, dor di, o Dios, di ta den bo presensia huntu ku nos den un akuerdo. Tata Santu, danki, o Dios, pa den mainta ki mi mi bra huntu ku nos, Tata, pa nan bo tur honor i gloria no pasa so. Pero, oh Dios, pa su yunan, su nietonan, oh Dios, su ser kerinan tur, oh Dios, Tata, i pa su mes bida mes, Tata. Ku e sanger, oh Dios, ku a ser deramá for ser di Kalvario, a tuma posishon den su bida i algu nobo a sosodé. Bendishoná, oh Dios, ta Mimi Brown den mente, keda ta ku Mimi Brown ta huntu ku nos, Tata, oh Dios, Tata, pa sabiduria i konosementu, oh Dios, p'e toke profundidat di Bo Palabra, oh Dios, ser revelá den su bida. Danki, oh Dios, pa n'e momento ki orashon ke ta hasi, Señor, oh Dios, Tata, den momento ku Bo ta ministrá, oh Dios, den kada palabra ku sali for di kada meditashon di su kurason i e palabra ku sali for di su boka ku yega na Bo, oh Dios, Tata, pa Bo ministrá den e kontesta, oh Dios, ku Bo tin p'e, Señor, awe. Tata, p'e tin un dia tremendo, un siman nobo yen pa yen kos bon, oh Dios, i, oh Tata, yen bendishoná, Señor, oh Dios, Tata. P'e tambe ta kana huntu ku nos den e sombra, oh Dios, ku ta e sombra di Bo, e sombra di Altísimo, Todopoderoso, oh Dios, ku ta Abo, ku ta Abo ta Dios, Alfa i Omega, oh Dios, ku ta Abo ta Dios, ku tur honor i gloria, oh Dios, ta labina Bo, Señor, oh Dios, Tata, pa su yunan ku su nietonan tur tin pas den nan bida. Tata, oh Dios, pa e famia kompleto tin un ta ruini huntu den pas i den bon armonia. Den nomber di Cristo Jesus, nos ta yama bo danki, oh Dios, bo boluntat ka ser kontinuá den bida di Mimi, oh Dios, te dia djawe. I Mimi lo bo ta protehá i bo ta bo ta protehá bou di e poderoso sanger ku ta e sanger di e Mesias, i e Spiritu di Dios ta den bo kas pa tin bo pas i bo rust i bo trankilidat. Amen. Bendishon bo ta, Mimi, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Tata, nos ta yama bo danki, oh Dios, pa den mente ki Adrian Bernadina. Bendishoná ta Adrian Bernadina, Tata, oh Dios, den mente ki 12 di mei 2025, Señor, oh Dios, djaluna, tur kos nobo, Tata, oh Dios, bo boluntat ku tin ku kontinuá siguramente diariamente, pasobra bo kompashon ku bo, ku bo, ku bo, ku bo, bo kompashon ku bo, Bo kompashon ta tur dia di nobo, bo miserikòrdia tur dia mainta di nobo. Bendishonado, o Dios, ta Adrian Bernadía de mente ki Tata, ke ta bini abo tur honor i gloria, pero no pasa so. O Tata, pa su yunan, o Dios, su nietonan, su ser kerinan tur, Señor, o Dios, Tata. Ana Marie tambe, o Dios, su futuro kasá tambe, Señor, o Dios. Bendishoná, Tata, e ta e bini ama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente ministerio mester bendishoná den un akuerdo i ama bo Tata danki, o Dios. Danki pa bida di Adrian Bernadina. Danki, o Dios, pa e boluntat di abo den su bida den dia djawe i tur kos ku tin ku sosodé den e bida djawe. Danki pa su yunan, su nietonan, su kas, o Dios, su ser kerí, Señor, o Dios, Tata, o Dios, nos ta halal, nos ta hal'é mas i mas serka, o Dios, den bo presensia. Tata, pa kada un stap ke tèlta riba piedra, pa bo por ministrá sabiduria i konosementu den su bida, o Dios, lokual nan ku no sa. Pa algu nobo di abo, o Dios, sigui perseverá den su bida, Señor, o Dios, Tata, Tata, o Dios, den mente ke Tata ministrá sabiduria i konosementu, profundidat di bo Palabra, lokual nan kuminsá, Señor, o Dios, trata ke toka spesial, ministrá lokual nan ken komprondé, Señor, o Dios, Tata, pa e haña selo, o Dios, pa e lanta resa bo Palabra tur dia, pa e kuminsá resa e buki di Juan, Señor, o Dios, pa e komprondé, o Dios, ku ta Hesus ta Dios mes, Hesus ta doño di tur kos. Den nomber di Cristo Hesus, nos yama bo danki pa kada alabansa, Señor, o Dios, kada adorashon ku ser ku ser ku ser ministrá dor di dje. Nos yama bo danki, o Dios, Tata, e palabra di bo por ser ministrá bibu den su bida. Nos yama bo danki, o Dios, pa e toke speshal den su bida. Nos yama bo danki pa e Spiritu Santu ora ki den momento ki den su kas ta ministrando den su bida. Gloria na Dios, mi ruman, oh Dios, bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia ta den presencia di Dios. Bo tin un dia cu Dios lo ministra e palabra, e palabra tremendo den bo bida, oh Dios, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, bo voluntad den su bida. Danki, oh Dios, palabra, oh Dios, ca ser continua, oh Dios. Tata, que la compra, oh Dios, cu tabata Dios, Alfa y Omega. Bendiciona nos ruman ta, oh Dios, cu bo palabra bira bibo den su bida, oh Dios, Tata, cu algo no pa sosode. E kaminda, oh Dios, e lus a sende mas skerpi. Pa bo yega kaminda Dios ke pa bo yega. Bo ta bendishoná. Haleluya. Tata nos ta bin ku nos ruman Mirelli de Castro den mente aki. Bendishoná ta Mirelli de Castro den mente aki, Tata. Bo palabra ka bira bibo, Dios, Tata, den e 12 di mei aki. E 12 di mei 2025, Tata, bo palabra ka kontinuá, Señor, oh Dios, yega kaminda manda no por yega. Den kas di Mirelli de Castro, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa den mente ki Mirelli de Castro tambe huntu ku nos den mente ki Tata, oh Dios. Nan bo tur honor i gloria, pasobra esaki ku tabata e fuente, esaki ku tabata e bron, esaki ku ta tur mente e tin ku bin yama bo danki, oh Dios, pasobra nan bo tur honor i gloria pa su kas, su yunan, su nietunan, su ser kerinan. Su trabou, tur lokual nan ka ta hasi, Señor, tur su pensamentu e dia kompletu ta den bo man. Danki, Tata, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ku ta ku bo dun'é, o Dios. Keda hasi su mes disponibel, Señor, o Dios, pa ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Bendishoná ta Mirelli de Castro de mente ki Tata den Spijkenisse kaminda e ta ai, o Dios. Pa bo palabra por yega bibu, Señor, o Dios, i ministrá den su bida. Pa algu nobo di bo por sosodé den su bida, Señor, o Dios, Tata, tur dia algu di nobo. Tata, un te konos den bo presensia, o Dios, Tata, ministra sabiduria i konosementu den su bida. Tata, o Dios, p'esaki ku ta te porta, o Dios, ku bo palabra, bo ministra tur di dje, o Dios, den su yunan su bida, su nietunan, pa nan tur tin sabiduria, o Dios, haña sabiduria i konosementu, pa nan por kana den bo kaminda, Tata, o Dios, pa nan por tin éksito ku prosperidad, pa niun no por para nan dilanti, pasobra esun ku ta biba den nan ta asina poder, ku tur lokual ku ta den bo gobierno den nan direkshon tin ku ser kondená. Pa ser kondená den nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná ta mi aire de kasa den mente, ama Mirelli de kas den mente ki tata bo palabra, o Dios, ku tuma posishon den su kas. Bo Spiritu Santu, o Dios, ka yega den su kas i ministrá den su bida. Ministrá den su kas, Señor, o Dios, Tata, o Dios, pa bo yena, o Dios, yena, o Dios, tur kaminda ku mester ser yená, o Dios. Kaminda ta por, Señor, o Dios, pa bo presentá bo mes einan duna e forsa i sabiduria pa sigui kontinuá, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e boluntat di abo. Danki, o Dios, pa ayera ku ta un dia mama ku a ser bendishoná, pa durante siman nobo bendishoná. Danki, o Dios, ku Mirella de Castro tambe a komprondé ku ta Spiritu Santu di abo ta tur kos. Bendishoná ta, o Dios, ku dia djawe, o Dios, ku Tane tambe ta kana huntu ku nos den sombra di abo. O Dios, e protekshon, o Dios, bou di e presioso sanger, e sanger di e Mesias, o Dios, ku a kubri su kas, kubri su yunan, Kubri serkero, kubri, kubri e mes, kubri tur kos ku ta di bo. Bo ta bendishoná Mirella den e nòmber di Kristu Hesus. Tata nos ta bin ku Mama Dina. Bendishoná bo ta Mama Dina den e inti ki Marisia hoi. Gloria na Dios, mas Dios mira bo, konta. Tata danki o Dios pa den e inti ki o Dios 12 di mei 2025 o Dios Marisia hoi huntu ku nos. Mariso, O Dios Tata, bendishoná ta Mariso de mente ki Tata, O Dios, ka presentá su mes komo un sakrifisio bibu, O Dios, pasobra mi sa, Tata, den mente ki, O Dios, ku tabata Dios poderoso, ku tabata Dios Alfa i Omega, Tata, ku tabata prioridat den su kos. Anto Maria, Marisa hoi ta bin duna bo tur honor i gloria, no pa su so, pero pa su yunan, pa su nietunan, O Dios, pa tur ku ta rònt di dje. Den e nòmber di Cristo Hesus, Mama Dina, den mente ki bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia bo bin huntu ku bo rumannan den ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo. Gloria na Dios Tata den mente ki nos yama bo danki Tata pa Marisia hoy. Danki o Dios di gloria pa e orashon ke ta risibí den su kas. Danki o Dios pa den mente ki Tata den mi yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente den un akuerdo nos tur huntu ta yama Tata danki pa e bida di Marisia. Hoy, Mama Dina, danki Tata, oh Dios, p'e palabra, oh Dios, den momento ki danki pa bida di su yunan, su nietunan, danki, oh Dios, p'e palabra di bo ku ta ser ministrá den momento ki den su kas, danki pa bo Spiritu Santu den su kas den momento ki, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, p'e sanger di e Mesias ku a ser derramá n'e saser di Kalvario, ku a bin den direkshon di su kas, den nòmber di Kristu Hesus, nos ta yama bo danki, oh Dios, ku Dina komprendé, oh Dios, e fuente di bèrdat, ministerio mi ta bendishoná. Camino ser oracion tur meinta, oh Dios, dina sabiduria di Dios, Dios ba laga Dios usa bo, pa bo laga e oracion cu bo tin cu ricibi tur meinta, e cosnan cu tin cu sosode di meinta den bo cas, pasobra ta e palabra di Dios por cambia tur cos, hende un por haci nada, na nomber di Cristo Jesus, bo sa ki Dios haci den bo bida, bendiciona bo ta den meinta ki dina. Mama di remente ki ku Spiritu di Dios hangelnan ta subi ba den bo kas, e shelu ta abri, papia na Dios, papia na Dios awor ke bo pa Dios hasi algu, pasobra Dios tende bo papia e kos ku bo ke pa kambia, e kambionan ku bo ke pa bini, papia na Dios awor ke pasobra e Spiritu di Dios ta den bo kas, pasobra Beibel ta bisa kaminda dos òf tres ta, einan e Spiritu di Dios ta, anto nos ta spiritual, Nos ta hopi anto Spiritu di Dios ta den nos kada un su kas por den orashon oki. Bendishoná bo ta Maritza hoy den mainta aki. Lo bo risibi bo angelnan ta kampaná den bo kas dilanti bo porta, bo porta ser protehá p'e presioso sanger di e Mesias. No laga nuende bin papia duru den bo kas, bisnan ba bo bos, pasobra akinan ta e tabernákulo di Dios. Aki ta Cristo ta Cristo por papia duru, no hende mas por papia duru. Den nomber di Cristo Jesus, danki Tata, o Dios, pa Mauricio i su sanacionnan cu a tuma posicion. Danki, o Dios, pa e milagro cu ta na caminda den su cas, bas direccion di su cas. Danki, o Dios, pa Jehovah Rafa cu Jehovah Jireh cu ta den su cas. Danki, o Dios, pa e palabra ku sa ku ta ser ministrá for di e fuente. Mi ta bendishoná ki, o Dios, ta trese kambio den su kas. Bo ta bendishoná, Mama Dina. Abi bo kas ta bendishoná. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Papa Poppy Pasial. Bendishoná Poppy Pasial ta den mente ki Tata, ku Poppy Pasial a bin huntu ku nos, Tata, bo bo palabra. Poppy Pasial a bin, Tata, pasobra Poppy Pasial sa ku tabata Dios Alfa i Omega, ku tabata Dios ka bo komienso i e final tabatin e. Nada no por bin di tur di Poppy sa, o Dios, kon importante ta pa kuminsá tur mainta den e presensia di Dios, pa kuminsá tur mainta, o Dios, bai bo guia, guiá dor di bo Spiritu Santu. Bendishoná ta Popi parcialmente ki Tata, o Dios, ku popi parcial tonto ku nos, Señor, o Dios, Tata, hunto ku su rumannan, Tata, pa engrandesé bo nòmber, pa nan bo tur honor i gloria, pero no pa su so. Popi, nos a mira bo boli kashipete di dia i mama, bendishoná bo ta, gloria na Dios, pabia di dje mama popi, aleluya, gloria na Dios. Tata, danki pa e siman bendishoná ku el a kuminsá aki. Bendishoná ta popi, o Dios, Tata, o Dios, kabiná bo tur honor i gloria, pa su yunan, pa su nietunan, pa su kas kompletu, i tur ku a selebr'é ku ku a duna pabia ayera. Bendishoná bo ta popi, hende stima bo, tur ku ta rònt di bo mester mira, tur mester mira e Kristu ku ta biba den bo. Tur su tur dia tin ku dobla ku nan lenga tin ku konfesá di lokual ku nan mira Dios ta hasi den bo bida, e milager di Dios, e palabra di Dios ku ta ser ministrá tur meinta bo ta bo ta fiel den nomber di Cristo cu ta ta danki o Dios cu popi ta bin yama bo danki pa tur bendiciona bo ta popi den mente ki hunto cu nos dilanti bo trono nos trono di Dios nos nos tur conjuntamente un acuerdo ta yama bo tata danki pa bida di popi danki pa e familia pacial completo danki o Dios pa popi pacial o Dios den mente ki tata bo voluntad ta continua den su bida danki o Dios pa tur cos o Dios den bindi popi ta di abo Danki, o Dios, ku por bisa kon somete su mes, o Dios, pa bo por posishoná bo mes den su bida. Bendishoná e ta por bisa, o Dios, den mente aki, dilanti bo trono poderoso, huntu ku nos Señor, o Dios, Tata, pa sabiduria i konosementu fe bo trono minister ministrá den su bida. Por bisa na e momento aki den su kas awoki, o Dios, angel ta subi baho pasobra e ta den un akuerdo, o Dios, e ta den un relashon íntimo ku bo. Anto, Tata, shelu ta abrí, e shelu ta abrí, o Dios, pasobra e Spiritu di Dios ta manera kandela den su cas manera ta di Pentecost, di tur den un acuerdo, anto nos ta den un acuerdo spiritual e ta mesun ora nos tur den oracion ta cielo ta abri, hopi papia na Dios pa Dios tende, tende meditacion di bo curason y e palabra cu sali di bo boca yega na Dios pa Dios ministra den dje den e situacion pasobra caminda mande no por yega eynan si Dios ta yega, Dios ta bay profundo, Tata tin un relacion intimo cune. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, Tata danki pa e arca di abo den bil di cas di popi. Danki pa boluntad den cas di popi. Danki, o Dios, locual no ta socede abo den bil di popi. Bendiciona popi ta den mente ki, o Dios di gloria, e palabra ka bira bibu den su bida. Bendiciona popi ta, o Dios, Tata, su yunan tin exito, su nietnan Pronto dje tin éxito pasobra e ta pará komo un porta pa e famia pasial risibí e Spiritu Santu, risibí e Palabra di Dios den nòmber di Cristo Hesus. Papi, e 12 di mei di 2021 djaluni ke bo kuminsá un siman tremendo den e sombra di Altísimo Todopoderoso i protehá bo di skuprí bo dje sanger. Bo yunan ku bo nietonan lo tin éxito i prosperidat. Angelnan lo kampa na rònt di nan dor di bo presensia, dor di bo presensia dilanti e trono di Dios. E evangelio di un bon notisia no ta pa abesotá, pa komprendé esei, pasobra tin ku yega un bon notisia den bo ser kerinan, despues ta bai kaminda e tin ku yega, pasobra e ta keda e tin ku keda un bon notisia. E nòmber di Cristo Jesus papia bo ta bendishoná. Famia pasial ta bendishoná bo yunan, bo nietonan, bo kas. Un siman nobo yeme bo finansian ta bendishoná. Nunka lo bo tin tekort komi den bo kas. Bo tin pas den bo kas. Bo ta bendishoná papi. Aleluya! Gloria na Dios! Tata nos ta bin ku nos ruman Reina Petrochi, Mama Petrochi, aleluya! Gloria na Dios, Tata danki Señor o Dios. Danki pa nos ruman Reina Petrochi, Señor o Dios, Tata bo boluntat di mama di Mama Reina su bida. Danki o Dios, Tata bo palabra ka bira bibu den bida di Reina. Danki o Dios den meinta Reina sa turmento o Dios ku tabata prioridat Señor o Dios. Mama Reina sa o Dios ke tin ku bini den bo presensia Señor o Dios pasobra e sa Señor o Dios ku ta bo ta bo ta. Ta riba tur kos, ta bo ta doño di tur kos. Esaki tin ku bin yama na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios. Pa su yunan, su yunan ku su nietunan tin éksito i prosperidat den tur kos ku nan hasi. Pa nan tin guia di bo Spiritu Santu. Pa angelnan lo kampa nan rònt i nan ta pensa, E Reina, Mama Reina sa, e prioridat ta e. E ta e porta ke tin ku bin dilanti Dios. E ta e porta ke tin ku bin agradesí bo danki pa tur kos. Tata bo por sigui ministrá tur di dje den su nietunan, famia da Freitas, famia Petrochi, tur o Dios ku konosé bo. Tur o dia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá, o Dios di gloria. Bendishoná Reina Petrochi ta lementi ke ta bina bo tur no yama bo Tata danki pa tur kos. O Dios ta yama bo danki pa milagro pa tur kos. Bendishoná e ta, o Dios, nos komo su rumannan, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo ta yama bo Tata danki. Danki pa bida di Mama Reina. Danki pa Mama Reina su yunan de Freitasnan, su nietunan, Señor, o Dios. Danki pa nan negoshinan, nan trabounan, o Dios, prosperidat i éksito den nan bida. Danki pa Mama su kas, Señor, o Dios, e pas, e amor, e armonia tremendo den su kas. Danki pa e relashon íntimo ke tin ku abo, anto tur di e relashon íntimo ku abo, e ku su yunan ta bai om ku otro tremendo. Pasobra Tata, o Dios, ta bo gloria, ta bo palabra, ta bo ta kibra tur yugo. Bendishoná e ta, Señor, o Dios, esnan ku den su kas e tin tur kos. E tin su yunan ku su nieto, e tin e tin su pas, e tin su Dios. Tata, danki, o Dios, ku bo laga e ruman ku no tin mester di nada. Bendishoná su finansian ta, bendishoná su kas ta, bendishoná ta ke ta kumpli manera mester kumpli den e evangelio. Danki Tata, o Dios, ke tur ruman ku ta sembra na tempu apropiá, por tu Tata bendishoná ta, o Dios, ke ta sembra, ke ke su adorashon ta kompleto, su evangelio ta kompleto. Tata, e ta duna e enemigo niun chèns di drenta, o Dios, sabiduria, Mama Reina. Bo adorashon, bo orashon, den un akuerdo anto bo ta zembra tremendo. Bendishoná bo ta, pasobra e enemigu por drenta nunka mendo pa sera hasta e luik. Nomber di Cristo Hesus, Tata danki, oh Dios, p'e ruman ki. Bendishoná Reina Petrochi ta, oh Dios, Tata, su yunan, su nietunan, oh Dios, Tata ke ta kana den sombra di e Todopoderoso. E ta kana, oh Dios, manera abo ke, pasobra ta el a el a entregá tur kos na abo. E sa ku tin un milager na kaminda. E sa ku e angel lanta den su kas. E sa, o Dios, tur lo Tata, danki, Tata, o Dios, pa e sabiduria ku e pasenshi ku bo dun'é. Ku el a komprendé tur kos pa e komunion íntimo ku e tin ku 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 profeta. Danki, o Dios, pa e relashon ku nan tin, o Dios, pasobra e sa e fuente ta e fuente di bèrdat. Anto einan, einan bo mes ta ku el a pega, anto el a komprendé, Tata, e bendishonnan ku ta bin divino Den su bida, den nomber di Cristo Jesus. Reina, bo ta bendiciona den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Tata, nos ta bin, oh Dios, Tata, oh Dios, cu su delanar. Danki, Tata, oh Dios, pa su delanar den mente cu te conos, Tata, tambe. Ca cumpli cu bo boluntad, ca yama bo danki pa tur cos, Señor, oh Dios, Tata, bina bo tur honor y gloria. Pa su yunan, Señor, oh Dios, pa su cas, su, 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 pa Sheremi, oh Dios, Tata, su, su ser querido, Su trabou tur kos, Señor, o Dios. Bendishoná, o Dios, Shudela nan ta den mente ki Tata, o Dios. Tata, ke lebe huntu ku nos, Tata, bo sa ku ta bo te fuente, sa ku ta saboria tur kos ta bin di abo, Señor, o Dios. Lebe huntu ku nos. Yama bo danki pa tur kos, anto nos tin un akuerdo. Yama bo danki, Tata, pa bida Shudela. Danki, o Dios, di Amsterdam kaminda ta ai, o Dios, pa palabra, o Dios, ku ta kontinuá den su bida. Danki, o Dios, Tata, o Dios, kaminda Shudela ta, o Dios, di Amsterdam, Tata, bo palabra yega, kaminda mandiendo por yega, o Dios, alga sosodé. Bendishoná Sheremi ta, bendishoná su yu Sem ta, bendishoná nan kas ta, bendishoná, o Dios, bo Spiritu di Dios, bo Spiritu ta ministrá i manifestá den nan kas ku algu nobo a sosodé. Den e nòmber di Cristo Jesus, Shudela na rabia, bo tin un dia tremendo. Protehá, kubrí bo dje sanger di Cristo i e Palabra di Dios. Laga e bira mas prioridat den bo. Tuma komunikashon ku mi kasá ku profeta pa bo sa tin un komunishon íntimo ku nunka lo bo tin tekòrt kome den bo finansa, nunka lo bo tin tekòrt kome den nada den bo kas, pasobra e komunishon íntimo, bo evangelio lo ta kompletu. Den nòmber di Cristo Jesus enemigu no por drenta. Bo laga un buraku chikí ku bo ta kumpli kuné manera Beibel ta bisa, bo ta duna e enemigu chèns di drenta. Gloria na Dios, bendishoná bo ta Shudela. O Dios di gloria, nos a bin ku Mariska Abraham dilanti bo. Tata, danki, o Dios, pa Mariska Abraham den meinta ki ku Mariska Abraham tambe sa kon importante ta pa ta pa pa bin tur meinta. Den un akuerdo, o Dios, den dilanti bo trono, Tata. Tur meinta, o Dios, huntu ku bo ruman den un akuerdo. Danki, Tata, pa sabiduria i konosementu di abo den mi di Mariska. Danki, o Dios, ku Mariska bini abo tur honor i gloria no pasa so, pero Tata, o Dios, pa su yunan, su nietonan, su kas, su altado, tur ku ta rond su ser kerido kompleto. Bendishoná Mariska Abraham ta den meinta ki, Tata, o Dios, ke la bini abo. Danki pa tur kos, o nos. Nos come fuente, oh Dios, ministerio mi ta bendiciona nos tur den un acuerdo ma bo tata. Danki pa bida Mariska. Danki, oh Dios, pa bo voluntad den su bida. Danki pa e milagro cu ta na caminda. Danki pa bida su yunan, su nietonan, su cas, su ministerio. Danki, oh Dios, pa e sabiduria y conocimento cu ta encontra den mente aki dilanti bo trono caminda nos tur ta den un acuerdo hunto cune. Danki pa e Spiritu Santo den su cas den momento cu ta ministrando, oh Dios. Pe por papia na bo, Señor, oh Dios, pa e palabra ser contestá. Pasobra Mariska, caminda Dios, caminda tin dos of tres, einan e Spiritu di Dios, e Spiritu di Dios ta manera candela den bo cas, pasobra nos ta hopi den un acuerdo. Bendicioná bo ta, Mariska, oh Dios. Papia na Dios locual cu bo ke pa Dios haci den bo bida, pa Dios ke tende fe bo boca, pa Dios ministrá den dje, pa bo comprendé, pa bo mira e milager. E milager ta na caminda. E angelnan di Dios ta campa na de cas den bo cas subi ba. Papia na Dios, Mariska. Bendishoná bo ta e sanger ku a ser deramá p'esei di Kalvario. E Yehova Rafa bin den bo kas pa sanashon kontinuá den bo kas, den bo bida kompletu. Den nòmber di Kristu Hesus, Mariska, bo ta bendishoná di dia djawe ku bo yonan tur ta protehá bo kubrí bou di e sanger. Presioso sanger di Kristu, o Dios, nos ta bin ku Mystica van Arnold. Bendiciona ta Mystica van Arnold, Señor, o Dios, den mi hende ki tata Bo boluntad den bida di Mystica. Bo palabra ka bira bibu den bida di Mystica. O Dios di gloria, Tata, ministra, o Dios, den bida di Mystica van Arnold, den mi hende ki ku Mystica bina Bo tur honor i gloria. Pasobra Mystica sa, o Dios, ku ta Bo te fuente, ku ta Bo te poder, ku e palabra berdad ta abo, Señor, o Dios, i ta Bo por cambia tur cos. Hende no por hasi nada. Den e nomber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, nos ta yama Bo danki, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ku Bo duna Místika, o Dios, ku e místika, místika a bini huntu ku nos, Tata, pa yama Bo danki pa tur kos. Yama Bo danki pa su yunan, su nietunan, o Dios, tur kos. Nos ta yama Bo danki, o Dios, pa Místika Van Arnold, famia Van Arnold kompletu. Danki pa su kas, e pas ku ta ser ministrá den Tur di dje den su kas, danki pa komprondementu i danki pa e amor di abo. Bendishoná ta su yunan o su nietunan, o Dios, ku tin éksito den nan kaminda, den lokual nan tur ku nan ta su ser kerí tambe lo haña pas i e komprondementu pa kosnan spiritual. Ta danki, o Dios, ku místika ta perseverá pasobra e sa ku kambio ta bin di abo, e sa ku ta bo pas tur kos. Den nòmber di Kristu Hesus, bendishoná ta místika den e integral bo palabra ku a posishoná den su bida. Bendishoná ta místika, o Dios, ku tur kos ta bai tur honor i gloria ta bai na abo. Ta den nomber di Yeshua Mashiach den mente ki ta ministra den su bida. Pa mi no manda ningun por yega ta yega einan, oh Dios, laga bo palabra ta prioridad i kibra tur yugo. Bo ta bendiciona mistica di dia djawe. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bo ta bendiciona. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, bo palabra ta bibu. Danki, oh Dios, bo palabra ta tremendo. Danki, oh Dios, bo palabra, oh Dios, ta soluciona, a trece paz den tur cos. Oh Dios di gloria, nos ta bin ña mainta ki Tata, oh Dios, cu nos ruman Rodney, Rodney Gabriel. Gloria na Dios, Tata, bendiciona ta Rodney Gabriel den mainta ki Tata. Danki Tata, oh Dios, pa Rodney Gabriel den mainta ki, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Rodney, sabiduria i konosementu ku Dios ta na bo den mente aki. Ku bo bini huntu ku nos, o Dios, pasobra bo sa ku ta Dios ta e fuente, bo sa ku ta Dios ta e bron, bo sa ku ta Dios ta doño tur kos, Rodney. Bendishoná bo ta, Rodney Gabriel, o Dios, ku ta bo ta e porta. Prepará bo, o Dios, den mente aki. Ministrá dor di abo. Ta p'esei, o Dios, Rodney ta bo Dios ta yama pa bini, o Dios, bini na tur honor i gloria, pa e pa e evangelio por ser ministrá tor di abo den e famia Gabriel completo den Jarabaoe, den Wekuaweg abaoe. E baoe, famia Gabriel tur completo, o Dios di gloria, danki Tata. Danki, o Dios Tata, ku abo, o Dios, lo ministrá dor di Rodney, den famia Gabriel ku ta biba den Rotterdam, o Dios, ku den esun ku ta biba den Jaro pa Bowie, den e den e nòmber di Cristo Hesus, bendishoná, o Dios, Rodney ta. Bendishoná, o Dios, bendishoná di bendishoná, o dor di Rodney. Dor di bo Rodney e palabra lo yega te den bida di Lolo. Bendishoná Lulu lo ta pasobra e su rodia tin ku dobla. Su rodia tin ku dobla. Dios ta laga mi bisa bo ke Rodney para. Para ku nos pa al kambio bin den bo famia Gabriel anto ku te foral den bida di Lolo. Den nomber di Cristo Jesus bendiciona bo ta Rodney den mente ki tata ho Dios ku Rodney mi yama bo danki pa tur kos anto nos ministerio mi ta bendiciona ta yama bo tata danki pa bida di Rodney. Danki tata oh Dios pa Rodney Gabriel den mente ki tata ka bini hunto ku nos tata oh Dios nos ta hala hunto ku nos den den bo presencia Señor oh Dios. Dilanti bo trono, o Dios, pa bo ministrá den su bida, Señor, o Dios. Ministrá, o Dios, kaminda manden nun por yega, Señor, sabiduria profundo, bo pala bo misterio di bo palabra, kosnan nobo, o Dios, Tata, den e nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná Rod, bendishoná Rodney Gabriel ta, o Dios, Tata, e ruman ki ta huntu ku nos. Bendishoná ta bo palabra, Kosnan di bo ku ta sosodé den su bida. Tata, danki, o Dios, esa ku tabata e fuente. Danki, o Dios, esa ku tabata e bron. Esa, o Dios, ku ta tur, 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 tur poder, tur kos ta bin di abo. Tur ta mester na bo tur honor i gloria, Tata, pa den momento ku unda kada nos trabou den su kas, bo Spiritu Santu posishoná i kambia tur lokual ku tin ku kambia. Tata, duna un kei, o Dios tremendo, su yunan ku su nietunan tur, Tata, lo ta kubrí bo dje sanger i i su bida ku su kasá, su ser Serka di su kas, su yunan tur lo tin éksito den tur lokual ke hasi. Bendishoná bo ta Rodney Gabriel. Ta di tur di abo, e Spiritu Santu lo ministrá tur di abo, Rodney. Mi ta bolbe bisa den e famia Gabriel den Jarabao e ku awe. Lulu su rudianan lo dobla. Nos ta trese Lulu dilanti bo trono. Tata, danki, o Dios, pa Lulu Gabriel tambe. Nomber di Cristo, nos trese Tom Gabriel. Nos trese tur e Gabrielnan, o Dios, dilanti bo, Señor, o Dios, Tata, bo palabra, bo palabra bo pasa via di Rodney ministra den nan bida, Señor, den Jare. Pa trese un toke den e casa, Señor, o Dios, Tata, prosperidad y éxito. Den nomber di Cristo Jesus, danki, o Dios, bo palabra, bo palabra no ta pa nos so, pasobra e ta bon noticia. E tin cu pasa tur di Rodney yega bon noticia den e casa ey. Den nomber di Cristo Jesus, bo ta bendiciona, Rodney. Den nomber di Cristo Jesus, danki Tata, danki Tata, o Dios, pa den mente cu nos ruman Rutmila Medani. Bendiciona Rutmila Medani ta den mente ki Tata, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu. E palabra, o Dios, Tata, cu Rutmila sa, o Dios, cu tabata e fuente, cu tabata doño di tur cos. E palabra, o Dios, cu Rutmila sa, o Dios, e palabra cu trece cambio den su bida, transformacion. E palabra, o Dios, ku ta abo mes, ku mira sa ku ta abo mes, anto di prinsipio e palabra ta tin. Danki, Tata, o Dios, p'e sabiduria i konosementu, o Dios, ku bo duna Ludmila. E las ke ta su mes disponibel tur mainta, Señor, o Dios, pa ser guiá dor di bo Spiritu Santu i bini den un akuerdo, o Dios. Apesar di tur kos, Señor, o Dios, e sa, o Dios, e perseveransa den fe, lo bo mira, lo bo mira, lo bo mira, lo bo mira haña mira promesanan di Dios spiritual den bo bida. Bijbel ta bisa buska Reino i su hustisia, i tur kos lo bini na tempu apropiá di Dios dor di bo perseveransa den fe. Den nòmber di Kristu Hesus, Tata, yama bo danki, o Dios, pa e bida di Rutmila Medani den mainta aki. Danki, o Dios, ku Rutmila Medani sa ku ta te porta, o Dios, ke tin ku bini na bo presensia. Te te porta, o Dios, kaminda evangelio ta drenta dor di dje i ministrá di e famia La Cruz, e famia Medani, tur e famia La Cruz den Sharey. Dor di dje, Señor, o Dios, dor di Rutmila La Cruz, ta te palabra lo yega tambe den bida di Allen aki, Allen La Cruz, Robert La Cruz, Herbert La Cruz, Julius La Cruz, tur La Cruznan. Esei ta un bon notisia ku tin ku pasa dor di bo, Rutmila. Yega na e famia La Cruz, pasobra tur dia tin ku dobla. Abo ta e porta pa e famia La Cruz e kompleto. Tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, Rutmila. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, Tata, bo palabra, o Dios, ku ser ministrá dor di Tori Rutmila den bida di Allen ku Herbert nan ki tur, ku Robert ku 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 Julius nan ki tur, den nòmber di Cristo Jesus yama bo danki. Danki, o Dios, p'e tur e pot, tur e baronnan, Señor, o Dios, ku ta yamá pa bo. A yega momento, o Dios, ku e palabra tin ku pasa dor di Rutmila ministrá den tur. Tata, danki, o Dios, ku ku Tata ku Rutmila bin yama bo danki pa tur kos. Anto ta den mainta ki Señor, den mainta ki Tata, nos como ministerio mi ta bendiciona, ta bini un acuerdo, Tata, yama bo danki, danki, oh Dios, Señor, oh Dios. Sí, Rutmira, Rutmira ta mi bisiñanan di Jaro, mi famianan, dor cu bo ta nan famia, anto te porta cu mi por haci oracion via di bo na nan, pasobra bo te porta pa evangelio. Ne? Mi hendenan tur. Gloria na Dios. Den nomber di Cristo Jesus, Tata, o Dios, den mainta aki, Señor, o Dios, Bo palabra cu nos ser ministrá tor di na, o Dios, Tata, cu nos mila bin yama Bo danki, Tata, o Dios, cu nos den un acuerdo, Tata, yama Bo danki, o Dios, pa bida di Rutmila. Danki, o Dios, pa bida di Rutmila, su yunan, su nietonan, su casá, patro, pastor di cas. Danki, o Dios, ku bo ta usa Rutmila komo un tata, un vessel. Tata, o Dios, ku Rutmila, o Dios, e palabra ta dor di dje ministrá den bida di su kasá, den bida di pastor. Bendishoná ta Rutmila Medani ta, o Dios, bida di Medani La Cruz, o Dios, ku e palabra ku ta ministrá dor di dje, den e famia La Cruz kompletu. Bendishoná Rutmila ta, o Dios, den su kas, o Dios, e outoridat ku bo duna, Señor, o Dios, Tata, e sa, o Dios, e ta obedesé, pasobra e kasá ta e pastor, ta e kasá ta e outoridat. Danki Tata, oh Dios, pa bidi Mustafa. Danki, oh Dios, pa Mustafa sa, oh Dios, e palabra ta di Dios. E ta cambia tur cos. Danki Tata, oh Dios, cu nos Mustafa comprende cu es e su casá ta un muher di Dios, cu su profeta di Dios, Tata, cu tur locual cu e casá papia, oh Dios, ta bin chariba, ta divino. Bendiciona Ruthmila ta, oh Dios, su yunan, oh Dios, Tata, dilanti bo trono. Mas sabiduria, mas conocimento, profundidad, mas cos tan diablo, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach. Prosperidad, éxito, oh Dios, cu su yunan lo encontra, Señor, oh Dios, Tata, door e mama, door Ruthmila, cu ta den bo presencia tur dia. Ta danki, oh Dios, pa e Spiritu Santo den su casa, oh Dios, e shelu ta abri, Ruthmila, pasobra e comunion intimo cu bo tin cu Dios, hamber ta subi ba. Anto nos ta den un akuerdo. Bijbel mes ta papia e spiritu manera kandela. Anto e spiritu ta ei ei, Dios ta e spiritu, Dios e shelu ta bria pa bo papia, pa e palabra ser intersedé na Tata. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, danki Tata, o Dios. E relashon intimo ku Rutmila tin. Danki, o Dios, Tata, pa bo palabra ku ta bibu den su bida. Bendishoná bo ta Rutmila awe. Awe bo ta kubri bo dje sanger di presioso di Cristo. Bo dia, bo luna, bo dia, bo djaluna nobo 12 di mei. E siman ki bo ta drenta e bendishoná. Tur dia Dios tin algu nobo. Tur dia bo tin ku yam'é danki pasobra bo sa Rutmila. Ki importante ta pa kuminsá bo dia ku Dios. Pasobra te di laga ta lus. E dia ta di dje. Anto pa bo kana bendishoná den e dia ei, bo tin ku yam'é danki dun'é tur honor i gloria. Anto Dios ta gusta esei. Bo ta kana den prosperidat i éksito, bo finansa ta bendishoná. Gloria na Dios! Bendishoná bo ta Anna Marie, gloria na Dios. Tata, nos ta trese Anna Marie huntu ku nos dilanti bo trono, mi Señor, o Dios di gloria. Tremendo! Bendishoná bo ta Anna Marie. Tata, danki, o Dios. Anna Marie guiá dor di e Spiritu Santu, Señor, o Dios. Dilanti bon tu ku nos, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur onor i gloria, Señor, e sa, Señor, o Dios, Tata, e sa n'e fuente di bèrdat ta yega. E sa, o Dios, ku ta bo ta prioridat su bida. E sa, o Dios, ku ta bo kambia tur kos. E sa, o Dios, e kaminda ku bo mustr'é ka e lus ku bo sende riba su kaminda. E sa, o Dios, e potenshal di abo Ku por lege konosé, o Dios, e sa e kaminda ke ta kana. Gloria na Dios. Danki, Tata, bo boluntat den bida di Ana Marie, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku Ana Marie obedesé su mes, hasi su mes disponibel pa den mente ke ser guiá dor e Spiritu Santu, Señor, o Dios, pa yega huntu ku su rumannan na e trono, Señor, o Dios, den un akuerdo ku nos tur, pa yama bo danki pa tur kos, Señor, o Dios, Tata, i nos konhuntamente, Ministerio mi ta bendishoná nos tur, o Dios, ta menshoná Ana Marie su nòmber. Den un akuerdo, Tata, danki, o Dios, pa bida di Ana Marie. Danki pa su yu, Señor, o Dios, danki pa su kas. Danki, o Dios, pa su pa su negoshi. Danki, o Dios, pa su trabou. Danki, o Dios, pa obra di su mannan. Danki, o Dios, pa su ser kerí. Danki, o Dios, pa su futuro kasá. Danki, o Dios, pa e plan di abo den nan bida. Danki, o Dios, pa e hende ke ta. Danki, o Dios, Tata, pa e ministerio di abo den su bida. Bendishoná e ta, o Dios, nos ta leuntu ku nos mas serka dilanti bo trono. Bo trono kaminda bo ta ministrá, Señor, o Dios, pa algu nobo sosodé. Bendishoná e ta e palabra di bo ka bira bibu den su bida, ta bo boluntat, Señor, lo kumpli. Ta danki, o Dios, ku bo lo bai konosé mas profundo di bo palabra. Revelá profundidat di bo palabra den su bida. Tata, misterio di bo evangelio unda ke yega, ken ku bin hasi, ken ku bin den su negoshi, Señor, o Dios, lo mira ku ta aki ta un sirbidor di Dios. Aki ta un muher di Dios den nomber di Cristo Jesus. Nos yama bo danki. Danki pa transformacion den bida di Ana Marie. Danki pa cambionan cu di abo ka bin den bida di Ana Marie. Bendiciona ta Ana Marie. Bo Ana Marie ta Señor o Dios bo palabra ka bira bibo den su bida. Algo nobo di bo ka sosode den e nomber di Yeshua Mashiach. O Dios taba cambia tur cos. Hende no por haci nada den e nomber di Cristo Jesus Señor o Dios. Danki pa e toke special. Danki, o Dios, pa e momento ki bo Spiritu Santu ta den su kas unda ke ta awoki. Bo Spiritu Santu ta ministrando den su bida. Danki, o Dios, pa e komunikashon spiritual ku nos ku nos a pou ku nan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ta habra e porta, o Dios, pa nan por yega serka di bo. Danki, o Dios, ku nan ta riba nan nan e iglesia, nan ta traha riba piedra. Nada un por yega, o Dios, pa stroba nada. Bendishoná ta bo Spiritu Santu ku ta ten Almera kaminda e ta i kaminda ta biba, o Dios, den su negoshi, tur kos ta bo Spiritu Santu ta ministrando den Almera. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta sabiduria i konosementu speshal ku Dios ta duna bo. Den nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná. Ana Marie, siman nobo aki, bendishoná bo ta. Tene duro na Dios. Gloria na Dios. Tata, danki, o Dios. Danki, Señor, o Dios, pa nos ruman Mark Bukout. Tata, danki, o Dios, di mente ki Mark Bukout ta bini huntu ku nos, o Dios. Ta engrandesé bo nòmber, o Dios, Tata, na bo tur honor i gloria. Pasobra Mark Bukout sa ku ta bo ta e fuente. Mark Bukout sa, o Dios, ku ta bo ta e, ku ta bo e source. Mark Bukout sa, Señor, o Dios, Tata, ku ta tur poder, tur forsa bin di abo. Tarma, Mark Bukout sa ku ta bo ta doño di tur kos. Ta p'esei ta bin abo, Mark Bukout ta bini den mente ki den un akuerdo, danki pa e sabiduria ku bo dun'é, Señor, o Dios di konosementu, ke ta keda hasi su mes disponibel pa ser guiá dor di bo Spiritu Santu i bini huntu ku nos ku ta su ruman den un akuerdo, Tata, pa yama bo danki, o Dios, pa tur kos. Bendiciona, o Dios, ta mara cu bo cauta, o Dios, ta den mente ki ta bo palabra, bo voluntad ca ser continua den mente ki ta cu algo nobo sosode den bida di Mark. Bendiciona Mark cu bo cauta, o Dios, bo palabra ca continua, Señor, o Dios, yega camina mande nun por yega ke la bin, o Dios, yama bo danki pa tur cos. Y den mente ki nos ministerio mi ta bendiciona ta nos tur conhuntamente ta bini acuerdo ta yama bo danki pa bida di Mark bo cauta. Danki pa bida di Fai Bukout ku ta su kasá. Danki, o Dios, pa nan bida matrimonial. Ta danki, o Dios, pa nan ministerio. Danki, o Dios, pa kada adorashon ku Fai ta kanta, o Dios, ta yega manera lo dushi dilanti bo trono. Danki pa obedensia di Fai na su kasá ku ta, o Dios, ku ta pastor di kas ku ta Mark. Bendishoná ta, o Dios, den meinta kita, o Dios, ku nos yama bo danki pa tur kos di abo den nan bida, o Dios, den dia djawe. Bendishoná ta nan kas, na tur kos, nan nie, nan serkaria, tur ku ta rònt di nan. Tata, nos ta hala nan huntu ku nos mas serka dilanti bo presensia, dilanti bo trono, o Dios di gloria, pa bo ministrá den bida di Mark, o Dios, Tata, mas sabiduria i konosementu. Den bida di Fai tambe, mas sabiduria i konosementu. Den nan bida matrimonial, hopi mas konosementu, o Dios, hopi mas dominio propio, hopi mas pas, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Danki pa tur e añanan ku nan ta huntu. Bendishoná ta e matrimonio ki, o Dios, e sabiduria, profundidat di bo Palabra ku bo ta revelá diariamente, o Dios. Tata, manera bo ta bisti den buki Lamentashon tambe den nan bida, Lamentashon kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23, o Dios, ku tur mainta bo miserikòrdia ku bo kompashon ta di nobo den nan bida tambe. Tata, o Dios, danki, o Dios, pa e misterio di evangelio ku a bira bibu den nan bida, o Dios, ku unda ku nan yega, nan ta Tin ku bo tin ku mira e Cristo, e Evangelio di nan, huntu ku nan yega nan ta papia kon Dios, kon bon Dios ta. Bendishoná, o Dios, e frutanan ku ta ser ministrá den bida di Marco, o Dios, den bida di den bida di Fai tambe. Danki, o Dios, pa hopi amor, hopi grasia, hopi dominio propio. Bendishoná ta, o Dios, unda ku ta awo ku nos trabou den su kas, unda ku ta awo ku bo Spiritu Santu ta yna nan e relashon íntimo. Ku e tin ku bo Dios ku ta para o Dios e sa o Dios ku tanki o Dios ku e palabranan tur ku bo ta ministra dor di su kasá dor di su kasá den den e vishon ku bo duna Mark pasobra Mark ta pastor Señor o Dios tanki o Dios ku bo komprende ku bo laga Mark komprende i mira e lus ku ta sende na e proposito ku bo tin p'e tanki o Dios p'e arka di bo ku ta den nan kas bendishoná nan ta o Dios ku e dia djawe Jesus tin 2025 djaluna ki nan ta kubrí bo dje sanger i e sombra di bo nan ta kana dje protekshon. di angelnan poderoso ku ta rònt di nan. Den nòmber di Kristu Hesus, Mara, bo tin un dia tremendo awe den e poder poder di Dios lo keda ministrá den bosan bida. Abo ku abo ku fai, bo santa bendishoná, Mara, Tata, den nòmber di Yeshua. Nos ta bin ku Harold Molina. Mara, den Den Haag ei, Den Haag, unda ku bosan yega nan tin ku nan ta mira e evangelio pasobra poderoso bosan ta, e pareha ta poderoso, bosan matrimonio ta voorbeeld pa hopi matrimonio. Tata, nos ta bin ku Harold Molina, esaki ta Amsterdam. Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa Harold Molina den e dia diesdos di mei ki 2025, o Dios, djaluna Harold Molina bini. A bini, o Dios, den un akuerdo huntu ku nos, Señor, o Dios. Bendishoná Harold Molina ta den mente ki Tata. So, Harold Molina sa, o Dios, ke poder ta bin di abo. Harold Molina sa ku ta bo ta e fuente. Harold Molina sa ku tin ku bini abo tur honor i gloria pa su bida, bida di su kasá, su bida matrimonial. Tata, o Dios, Tata su ministerio, tur lokual ku tin gososo den riba e bida dja e dia dja. Bendishoná Harold Molina ta, o Dios, den mente ki Tata, bo boluntat ku tin ku kontinuá den su bida. Bendishoná Harold Molina ta, o Dios, Tata, ku e dia djawe. Tata, o Dios, Tata, tur kos ku sosodé den su bida di abo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, ku Harold Molina ser guiá dor di bo Spiritu Santu i algu nobo sosodé. Bendishoná ta Harold Molina ta, o Dios, den mente ki huntu ku nos dilanti bo trono ku e ta yama bo danki pa tur kos. Anto nos ta ta yama bo danki, Tata, pa e bida di Harold Molina. Tin un akuerdo. Danki pa su kasá, danki pa su yunan spiritual. Danki, o Dios, pa su kas. Danki, o Dios, pa su ministerio. Danki pa su trabou. Danki pa e bida matrimonial. Danki pa e palabra ku a bira bibu den su kas. Danki, o Dios, pa bo boluntat diariamente den su bida. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu ku e ta enkontrá tur meinta den bo presensia. Bendishoná ta, o Dios, su finansien. Bendishoná ta, o Dios, su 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 obranan ku e ta hasi, su trabou. Bendishoná ta e palabra ku a bira bibu den su bida i e palabra ku a kontinuá hib'é den un kaminda, o Dios, ku esaki ta einan ta tur kos ta divino. Gloria na Dios Tata, danki o Dios ku Harold mi di Amsterdam kaminda ta ei e ku su kasá ta bendishoná. Bendishoná ta, o Dios Tata, o Dios, e iglesia ku nan ta bai na Vensterpolder. Tambe ta bendishoná. Ta danki, o Dios, Tata, o Dios, ta e palabra, o Dios, ka yega den nan su bida, Señor, i transformá tur kos. Danki, o Dios, pa tur aña ke ta pará, o Dios, ta bo gloria, ta bo poder i ta bo grasia. Bendishoná na mente ki nos halente ku nos dilanti bo trono, Señor, pa enkontrá mas sabiduria profundo. Tata, e misterio di bo evangelio. Tata, lokual no kuminsá e no sa, Señor, tur dia bo tin algu nobo. Danki pa e kaminda ke ta kana riba dje, o Dios, ta kaminda pa yega mas serka di bo. Su pianan ta ser guiá dor di bo Spiritu Santu ku kada un stap ke dal ta riba piedra. Bendishoná o Dios e sa, o Dios, ku te ta evangelio, e sa, o Dios, ku te ta ku te ta ku te ku te ta e tabernákulo, ku te ta karga bo gloria. Bendishoná e ta, o Dios, te mainta ki unda ke bo ta den su kas, bo Spiritu Santu ta posishoná, bo Spiritu Santu ta ministrá, Bo algu di bo sosode den su bida su matrimonial, den bida su su ser kerido, oh Dios, ken ke papia ku ne lo risibi algu nobo, un toke spesial, pasobra mi ta un homber, oh Dios, ku ta perseverá i klas mes disponibel pa bo Spiritu Santu guia, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta nos ruman Harold. Ta kubrí bo dje sanger di Cristo, abo ku bo kasá, bo bida matrimonial. San tin éxito i prosperidat dor di perseveransia den fe den e presensia di Dios tur mainta den un akuerdo. Hesus ta bin buska su kurpa, su bruid. Anto nos ta formando un grupo di un akuerdo grandi di nos idioma so. E idioma ku hende nan a kere ku no ta konta ku ta spañó ku ingles so nan ta tende, awel Dios di no, e papiamentu aki tama form'é. Anto tur honor i gloria ta na Dios. Ta p'esei nos ta unik. Amen. Nos no ke ta man'e pueblo, nos no ke ta man'e Moises, nos no ke ta man'e David, nos ke ta man'e Pastor Elton anto ku Profeta Zoraida, esunnan ku Dios a forma anto ku ta bin awor ku den ultimo tempu. E bèrdat tin ku ser ministrá na e pueblo, e bèrdat ku ta biba den nos. Tur lokual ku no ta bèrdat no por para dilanti Dios, manera Dios di ku Joshua, Sea fuerte i balente. Pasobra mi ta ku bo. Lo bo tin éksito den bo kaminda ku bo ta kana i niun hende no por para bo dilanti. Amen. Niun hende no por para nos dilanti. Kuri nan ta kuri pasobra e bèrdat so nos ta papia. Nos tin problema onsima tur hende, pero e bèrdat ku nos ta papia, e enemigu no ta gusta. Anto e enemigunan tur bo ta mira nan pasobra e bèrdat ku nos ta papia, e enemigu ta rabia. Pero esun ku sa ki ta bèrdat ta stima e bèrdat. Anto einan e ta perseverá ku nos, anto Dios tin e kaminda di traha den su bida. Algu ta sosodé. Gloria na Dios. Bendishoná nos ta, nos idioma papiamentu. Ke esei ta? Ingles ku pap ingles ku spañó so riba YouTube ku Facebook ta basta wo. Awor bo ta haña antianonan mes ta e papia ingles ku spañó. Ah, anto ora bo topa nan ta papia hulandes tambe. Nan nan lubida nan idioma. Ey, no yu, ami ami konosé Hulanda mai kuarenta i piko aña mi ta biba na Hulanda. Kuarenta i piko aña mi ta biba na Hulanda. Mi kasá tambe, mai kuarenta i piku aña pasá nos a bin Hulanda. Amen. P'esei mi ke bisa mi rumannan tur, no, kompartí esaki bo, no, e idioma ki ta Dios a form'é. Anto nos ta ensalsá Dios su nòmber den e idioma aki. Dios sabi, ta p'esei nos ta riba YouTube, nos ta riba Facebook, Dios ta hasiendo kos grandi, rumannan. Tur dia tin ku dobla. Anto tur esun ku ta gusta, Beibel mes a siña nos, nos mes tin goso pasobra e enemigu ta rabia. Kaminda spiritu di Dios a yega, ora Hesus a yega, ora Hesus a yega overkant, ke bini ora Hesus a pasa den e tormento, ke el a para e tormento, e disipelnan a spanta, nan a bai lanta Hesus su soño, anto ora Hesus a yega overkant, E spiritu a rabia. E di ku Hesus, Awor ki ta bo momento, ki bo bin hasi kinan? El a papia ku e Dios ku ta biba den Hesus, no e spiritu malu. So Hesus a yega sin bisa nada, e spiritu a rabia kuri bai bin. Asina tambe ora e bèrdat ki yega, tur ta kuri bai bin bira loko. Kuminsá siria di riba bo, papia riba bo, buska bo i boikòt bo. Pero e bèrdat ku nos ta pa ku ta ministrá dor di nos ta basha tur abou. Bo ta bai skonde, bo por keda. Pasobra nan ta haragan den tur kos. Anto e alma, mes ke mester kuminsá e salbashon, esei nan tin tempu p'e. Nan tin tempu pa nan mes benefisio. Nan ta bin papia e palabra ku ta skibí bon, pasobra Satanas konosé palabra bon, pero e alma di bo, nan ta papia pa e ser salbá. Osea esei ta bèrdat. Nan ke bin ku sabiduria, nan ta nan ta bon den palabra, apostasá, bon den palabra. Satanas a bin di pegá ku Hesus, e konosé Hesus bon, asina e konosé Hesus, Hesus ta e palabra. E ta bin kuné bon, pero e salbashon Satanas no ta bin kuné riba bo. Pasobra e ke pa e ke keda ku bo alma. Pero nos no, e bèrdat ta bini pa salbashon dje alma. Dios mes ta sòri pa tur kos. Ta p'esei nos ke bisti rumannan, wak bon ki rumannan ta tende, ken rumannan ta tende, evaluá hende ku rumannan ta tende ki su kareda ta. Pasobra tur e misanan a bira bashí. Pa ki motibu? Dios mes ta bisa, Mi ta kita tur mi karnénan fo'i bosan. Amen. Wak masha bon mes ken bosan ta tende. Pasobra e bèrdat, e enemigu tin rabia riba dje, anto e ta buska modo di manipulá E no ntende bèrdat, pasobra nan konosé palabra bon, pero e alma di bo nan ta buska moda di hiba den salbashon. Ora ku Dios di ku Satanas? Bo por hasi tur kos kuné, pero e alma si ta di mi. Bo alma ta di Dios e ta. No laga e hendenan tur ku ta bin papia bunita, papia sabiduria, ordená tur hende, kobra nan, anto pa bo bai fièrnu ku nan. Laga nan so bai fièrnu. Wak bon ken bo ta tende. Amen. Pasobra tur lokual ku bo ta tende ku mira, kuminda spiritual no, bo no ta kome pa yena bo barika. E kuminda spiritual ta di lokual ku bo ta tende i mira i resa. Wak bon e kuminda spiritual ei, e alimentashon spiritual ei, di kua fuente e ta bini. Amen. Pa bo ta protehá. Nos ta un grupo di orashon, nos no ta iglesia. Ku bo tin bo iglesia ta bai ora bo mester di orashon, ora bo mester di ayuda, di konselashon, bai na bo iglesia. Ku bo tin iglesia ta bai, nan ta bo lidernan. Bai na bo pastor, bai na bo lidernan, anto bo ta wak ku nan ta manera nos. Bo ta wak ken nan ta ora ku bo bai ku nan tin tempu pa bo. E hendenan ku nos ta hasi orashon huntu aki, nos ta un grupo di orashon nos ta. Esunnan ku no ta bai iglesia, ku ta dependé na e maintanan so di ta di un akuerdo aki, tur por yama nos anytime. Amen. Yama nos anytime. Pasobra bo ta pegá ku nos. Bo por ta bai bo iglesia tambe, pero ku bo tonto ku nos tambe, bo por yama nos anytime. One? Pero orashon, bai na bo iglesia, pidi bo pastor ku bo hendenan. Amen. Nan t'ei p'esei. Anto ora bo ta wak nan nivel, nan manera di pensa, anto kon nan ta counsel bo. Amen. Anto dor di tur e situashonnan aki, e hendenan por bai sek, nunka pastornan tin tempu, nunka lidernan tin tempu, nan ta druk ku nan ta kiko. Pero nos, Ministerio Mi Ta Bendishoná, nos ta pará pa nos hendenan. Nos ta druk. Tin hende tin gana i tantu ku nos tur mainta, pero nan pastor ku nan hendenan no ke. Nan ta tende nos skondí. Nan por nan por bin riba e portada pasobra nan hendenan ta mira nan. Bon ta hende ta abusadornan ei ta. Pasobra e relashon íntimo ku bo tin den bo kas ku Dios, niun hende no por strob'é. Pasobra bo ta bin huntu ku nos dilanti Dios den un akuerdo tur mainta pa bo kas i pa bo yunan, bo bida. E ministerio den bo kas. Bo pastor ku bo lidernan tin ku wak nan kas. Ora bo bai misa, pa bo stan bai huntu den e kurpa anto engrandesé Dios su nòmber. Pero bo ministerio ta kuminsá den bo relashon íntimo den bo kas ku Dios. Amèn. Bo no por hasi eseinan ku mi ta bisa ku bo pastor tin bisa bo. Ki mishi bo mente riba e nan enkuadrashon ei? Pasobra e pastor sa e bèrdat ku nos ta papia en pore. E ta bota òrdu di hende riba bo bida. Bon pa tonto ku nos. Asina nan ta. Bon por tonto ku nos pasobra pa bo un faya di stoi duna nan sèn bin duna nos sèn. Pa bon kiko, pa bon kiko, pero ora bo tin bo situashon, bo por yama nan pa nan resa pa bo. Ora bo tin bo situashon, bo no por hasi nada. Bo no ta mira nan ta para, nan ta para na iglesia pa spek and bone, pa bin hasi dushi ari ari, pero ora bo ta den bo situashon, bo por bai na nan? Awe mi ke bisa bo, bosan tur ku tene bo portada, ruman. Bosan tur ta anytime bosan por bel nos. Pasobra bo ku bosan ta bai misa of laga misa, pero bosan ta dumi. ku nos den nos orashon. Amen. Bel nos pa enkurashamentu ku pa kakiko ku, pero ku mi ke pa rumannan mira e diferensia ei di e iglesia anto ku nos. Esaki ta bo relashon íntimo ku Dios den bo kas. Amen. Niun hende no por strob'é. Pasobra aki bo ta bai guera, bo ta bisti baret ku kason di guera pa bo bai guera, den guera pa bo famia, ku bo kas, ku bo yunan. Anto e pa e grupo aki ta tur mente t'ei. Tur mente montaña bo pastor, tur mente montaña niun lider, mente tur dia kaba shetor. Komprondé e fuente. Bo por bai tur iglesia ku bo ke, bo por laga no, pero e fuente aki, aki ta pa laga bo konosé e relashon íntimo p'e salbashon bin den bo kas, p'e orashon bira prioridat den bo kas, pa tur meinta bo kasa ku ta e meinta aki, ta e meinta di tende orashon. Pa nan por konosé éksito i prosperidat. Ta bo kas. Pasobra bo pastor bo no ta yendo tur minta shetor. En tin tempu, e tin koi bai hasi. E ta laga responsabel na abo. Anto e responsabel na abo di hasi orashon, tin hende ku di pero tur dia asina aki? No yu, bo por ta ken ku bo ke, pero tur dia asina aki? Pa bo a ser enkurashá, ser kiko? Bo ta papia na Dios, nan ta papia resa ku bo? Bo pastor no tin tempu pa e kohe pa bo no. Ta p'esei Dios ta forma nos. E e idioma antiano bira nonchalant. E kosnan ta pasa pa loko. E iglesianan ta pa loko, bashí tiki hende. Pasobra e unidat, ora bo konosé, ora bo resa bo Beibel, bo ta bai nobo nobo, pero ora bo konosé bo Beibel, bo ta mira ta e relashon ku mi tin ku Dios ta íntimo. Niun hende no por stroba bo. Pastor ku niun hende no por stroba bo relashon íntimo ku Dios. Amen. Ki ora bo grita Dios ta tende bo, ki ora bo papia Dios ta tende bo. Amen. So na bo kas nos ta huntu. I sa, ata awo ku ta setor, pastornan ta ei sigur. Natuurlijk, nos ta ei sigur. Ata ta setor, pero mainta ta bai abri no ku bo ta. Pero setor bati, bo sa ku nos ta ei. Aver, mi ke pa bo komprende, ruman, esei ta di Dios e ta. Bo sa ku nos t'ei, anto orashon ta ser hasi pa hopi ruman, anto mi tambe nan ta hasi pa mi, anto den un akuerdo, ei ta poderoso yo. Bo ta kere bo ta haña bo iglesia ku tur bo lidernan na bo, tur bo lidernan, bo pastor tambe ta bai meinta huntu? No laga e pasa bo forbij, ruman. Invita un otro hende. Invita bo ruman mei den iglesia. Bis'é, bo sa kiko? Wak, bo ta bai iglesia, bo ta mira tin ruman tin situashon, pero nan ta manera Jantje de voorste den iglesia. Yega serka dje gewoon, bo tin ku splik'é, bo sa kiko ruman? Nos tin orashon tur meinta, nan ta resa pa bo, e rumannan ke ta di un akuerdo, anto na nos mes idioma. Ku e ke e bin òf lag'i bin, wak pa abo si t'ei, pero ba hiba e e bon notisia. Pero ta yega e tempu ku e mester dje orashon ora e bin meinta, e taña nos, e ta mira bo nòmber, Anto e ta komprondé. Pasobra Dios su momento ta e tempu apropiado di dje, no manera ora nos ke, pero pa bis'é si, pa nos mes idioma. No laga nan. Beibel ta bisa, Enkurashá un rum, ora bo mira un ruman di bo ta bai den un direkshon, enkurash'é, bai serka dje papia kuné. Amen. Bo tin e outoridat di Cristo den bo. Bo pastor bin bisa bo, wak ki mishi bo kane mente, bo tin bisa bo ta loko bo ta? Abo ta e mente bo mester orashon pa bo? Mi ta nonchalant, mi mi por lanta, mi por hasi orashon tur mente, mi por. Tin kos den kos ta bin bendishoná nan na kita pasobra tur mente ntei, mi mester ta henter ora, pero mi ta disbuta mi nòmber, nan a resa pa mi, mi ta bai traha ku mi konan. Bisa e pastor kon, bo tei tur meinta pa resa ku mi? Amen. Mano bo sansa kaba. Awor ku nos bes dies luna. Anto, ora bono, m'a drumi masha lat mes. Ayera nos tin un dia tremendo. Nos a bai hasi orashon ku un pareha e mira ke e e tantu oi bendishoná. Pero ami ku mi kasá yega kas, nos hasi orashon, nos a keda rasoná riba yen kos. Ai kuantu ora nos drumi? Nos drumi lato ambu, mardugá. Pero e momento ki klar waker Dios ta hasi mi. Amen. Ten viktoria. Tur dia. Konta ora ku nos bai ku vakansi? Pero tur dia. Bo pastor ku bo ruman ku bo lidernan tei mainta pa bo. Kaminda bo ta bai ei. No laga nan strobe esaki di bo. Anto esun ku bin bisa bo, bo ta bisa, No yu, anke mi ntei, nan konosé mi kaba, mi ta disputa mi nòmber, nan ta resa pa mi, mi ta bai mi trabou felis, mi kas ta bendishoná, mi yon ta bendishoná. Amen. Mi no por strobá bisa ku pasobra abo ta disidí bo bida den bo kas, ta bo kas, pastor ku lina be wak nan kas. Mi ta bin mas dushi tu djadumingu gezellig, pero den mi kas bo por splika mi ke mi tin ku hasi. Amen. Ta pa mi yunan ku mi konon. Amen. So nan te ñu mente, no si te, eh? Gloria na Dios. E ta bendiciona nos ta, rumannan. E ta tremendo. Oracion, nada hopi, e mesun conan, pero tur meinta Dios su misericordia cu su compasion ta nobo. Lamentacion tres, versiculo 22 cu 23, tur meinta. Anto den buki di Job 42, versiculo 10, e ta bisa, Ora Job hasi oracion pa su amigunan, Dios a bendicion'é dòbel den tur lokualnan ku e tabata tin. Ke mende Job su situashon ta tan malu tokó a kaba. Pero e ta hasi orashon pa su amigunan. Pasobra e sa ku e ta den mai Dios kaba. Anto el a ser bendishoná. Mi rumannan, tremendo! Un mester ta hopi, dos so. Kaminda dos of tres ta, e nan e Spiritu di Dios ta. Pa kuantu nos ta, bo mester ta rumannan sa kuantu ta bini, despues nan ta bai pasobra nan ta bai nan trabou, nan ta bai nan skol, nan tin nan konde, nan no goda, nan konde hasi, pero nan sa si. Mi ta presentá mi mes, e orashon ta wòrdu hasi, anto nos ta mira otro, spiritual e ta. E trabou ta wòrdu hasi pasobra nos ta menshoná bo nòmber, nos ta yama Dios danki pa bo, nos ta yama Dios danki pa bo yunan, danki pa bo kas. Bo no ta mira Dios, bo mester mira mes orashon pa bo, basta bo sa si nan ta hasi orashon pa mi, esei ta bo fe. Ku tin babo den gloria. Gloria na Dios. Mi rumannan tremendo nos ta yu. Asina ki e palabra di Dios so por ser ministrá. Amen. Hende no por ministrá esakinan ku ta bèrdat aki. Hendenan tur ke halabo, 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 pero den e momento prinsipal kaminda Dios ta bisa laga ta lus. Pa lanta sano i salba mainta. Bo por situacion great, pero ora bo yo grita bo, ken a grita bo, ba sali for oracion. Pero ora bo ta tende e oracion tur mainta den bo cas, nan ta bin custuma cu entre e shetor pa nuebe ora of e ora ey cu bo ta tende coy, E spiritu di Dios ku bo laga drenta dor di abo den bo kas ta kambia tur su manera di pensa, kambia tur kos. Tur esun ku ta rònt di bo, bo kas ta ser bendishoná ta purifiká. Pasobra ku mi ta bolbe bisa, ami ku profeta ta limpi limpi. Mil por bini deportado, pero. Dies ta keda sigur. Pasobra hopi ta bin pa wak pa mira ku mira mi e e el Tony bira asina, ta Soraya ta bira asina. Nan ta biba esei. E enemigu ta laga nan tende palabra di bèrdat. Pero den nan tur ta bini un parse ku ta bin por fin, por fin maya unda ku ta nan ku ta hasi orashon na papiamentu tur mainta. Por fin tur mainta nan ta ei. Humanamente mira, hopi ta bin, un ta keda, un ta keda, dos ta keda asina. Amen. Hopi ta tei ta bai tra asina. Pero prioridat ta, bo sa ku nos tei. Bo sa ku Pastor Elton ku Profeta Zoraida tei. No, yu, esaki nan no. Gloria na Dios pa nan, nan ta resa pa mi kas, resa pa mi yunan. Pastor no ta drumi awoi. Òf nan ta bai traha ken. Esaki nan no, esaki nan ta orashon, nan tin misa, orashon, anto ke palabra nan nan sabe bon. Asina. Ayera nos a tin, ayera, ayera nos a tin un pareha ku ta bai kasa, nos a bai serka nan, nos nan a bin serka nos, nos tin lugá pa hasi trabou di Dios, nos tin lugá pa hasi orashon, tur kos ku bo ke hasi nos tin un lugá, nos tin diferente lugá, anto nos hasi orashon, nos hasi orashon ku nan, ta great no, pero no ku ora ku nan e kos ta bira kayente, nos a tin shofar, nos tin ser, nos tin ey mira ki, ora ku Dios a kuminsá ministrá, mi ta mira ku e pastor di homber, digo nan nan orashon ta orashon meinta, pero awor ki ta un momento otro, un kandela ta tin di e mensahenan trese, e skrituranan prediká, e e e e e e e kono yama e E intrepashonnan, e tur e e e trabou di Dios ka kontinuá den dia yera. E nos a keda nos hasi orashon ku studinan e studinan unik. Poko manera a Dios. Nan sinti nan asina bon. Asina bon. Tur e iglesianan ku nan a bai pero esaki ta unik. Asina ki si no, homo pastor bosan ta tremendo! Sí, bo ta mira nos personal no. Nos ta awor ke ta orashon, pero ora bo tende mi prediká, ora bo tende mi kasa papia, bo ta bisa no esaki nan no, kandela. Amen. Pasobra mi bèrdat, mi ta abo, e alma di bo, esei ta di Dios, esei nos ta bin p'e, e alma di bo ku ta di Dios. Na bo presensia, e alma ku tin ku e ser entregá na Dios, esei nos ta laga Satanas bai kuné. Nei! Esei nos ta bai guera p'e 100%. Gloria na Dios. Amen. Tremendo. Iris, mi sa ku bo t'ei. Tata danki, oh Dios, pa bida di Iris den meinti ki. Djaluna, Señor, oh Dios. 12 di mei. Tremendo. Bendishoná, Señor, oh Dios. Iris huntu ku nos. Tata, bo ta sabi guiá dor di bo Spiritu Santu. Sabiduria i konosementu, Señor, oh Dios. Iris a yama bo danki pa tur kos. Na bo tur honor i gloria yama bo danki pa tur kos. Tata, nos ta bin konhuntamente yama bo danki, o Dios, pa bida di Iris. Danki pa su yunan, su nietunan, su bisanietunan, su kas. Tata, danki pa su ser kerí na tur ku ta rònt di dje, Señor, o Dios. Bendishoná te kas di Iris den momentu ki, Señor, orashon ku ta ser hasí, Tata. Hangel ta subi ba, Señor, o Dios, bo boluntat sea kontinuá den su bida, tur lokual ku diablo den e dia djawe den bida di Iris. Den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, mi bo danki bo poder ku ta grandi den bida di bo boluntat den su bida, algu nobo a sosodé. Bendishoná ta e orashon ku e ta hasi awor ki i Tata danki, o Dios. Danki, o Dios, Tata, e sabiduria ku bo ta dun'é, e konosementu tur dia di nobo, algu tremendo den su bida, o Dios di gloria. Bendishoná Iris ta, Señor o Dios, awe Señor o Dios, Tata stima nobo ke drenta aki, kubrí bo dje sanger presioso, bo palabra o Dios ku el a laga posishoná den su bida, e disponibel ke el a su mes, Tata, e ke hopi kambio den su bida. Tata, kaminda ta swak, kaminda ta debel, Tata, dun'é forsa. Tata, pasobra nos a ora, o Dios, nos tur konhuntamente, ku menshonando e nòmber di Iris, kaminda dos òf tres ta einan, einan Spiritu Iris, Spiritu di Dios ta den bo kas, Iris. Papia lokual ku bo ke di bo kurason, e meditashon di bo kurason, Iris, e palabra ku sali for di bo boka ta yega dilanti Dios awor ke pa Dios tende, pa Dios ministrá den dje, pasobra ta Dios por kambi'é. E karganan tur ta di Dios, Iris, entregá nan. Entregá nan e Tata, Iris. Pa bo tin prosperidat i éksito den bo kaminda ku bo ta kana, Iris. Den nòmber di Kristu Hesus, Tata den mente kitá, Señor, bo danki, o Dios. Mira su comprende, Señor, oh Dios, cu ta bo boluntad, ta boluntad di hende. Cu ta bo palabra, Señor, oh Dios, ta cambia tur cos, oh Dios di gloria. Bendiciona Iris ta den mente kita ta bo palabra ta posiciona bira bibo den su bida. Ki dushi ta, Tata, oh Dios, pa den mente ki nos tur tabata huntu, nos tur tabata den den bo presencia, oh Dios, pa bo boluntad ta tremendo, pa algo nobo di bo sosode den e nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendiciona Iris. Oh Dios di gloria, nos trece Pastor Alson dilanti bo trono, Tata. Danki, Tata, oh Dios, Pastor Alson den mente aki, oh Dios di gloria. Bendiciona Pastor Alson ta den mente aki, Tata, oh Dios, Tata, e djes, e, e, e djes dos di mei ki 2025, Señor, oh Dios. Bo palabra ku posishoná den su bida, Señor, o Dios. O Tata danki, o Dios, ku erbina bo tur honor i gloria den mente ki Tata ku algu nobo di bo sosodé. Bendishoná Pastor Alson Lijsenburg ta den mente ki Tata ke no a bini pa su so. Tata erbina bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pa su yunan, Señor, o Dios, su su kasá Diane, su bida matrimonial, Señor, o Dios, pa pa tur lokualnan di abo ku tin ku sosodé den su bida awe. Bendishoná Pastor Asor Eisenberg ta o Dios den mente ki ta o Dios ta bin huntu ku nos yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo ministerio mi ta bendishoná o Dios ta yama bo danki pa bida di Alson Eisenberg. Danki o Dios pa Alson Eisenberg den mente ki ta o Dios pa bida su kasá. Danki pa bida su bida matrimonial. Danki pa su ministerio. Danki pa Alson Eisenberg den mente ki ta bo boluntat den su bida. Danki pa bida su yunan, o Dios, bida su ser kerinan, o Dios, tur lokual di abo ku tin ku sosodé den su bida awe. Bendishoná ta Alson Eisenberg ta, Señor, o Dios, den mente ki, o Dios, bo boluntat ku ta kontinuá, o Dios, Tata, tremendo den su bida. Tata, o huntu ku nos dilanti bo trono, o Dios, pa mas sabiduria i konosementu. Mas lokualnan ku e no komprendé, Señor, o Dios, abo lo ministrá den e pastor, den den pastor Alson Eisenberg den mente. Gloria na Dios, Tata, ku ta bo boluntat den bida di Alson Eisenberg. Gloria na Dios Tata cada palabra profetico oh Dios cu ta berdad den su bida Señor oh Dios cu ser ministra bendiciona ta Tata oh Dios Tata unda ke ta awor ke tur den su trabao den su negoshi na su cas unda ke ta awor ke atmosfera a cambia sigur pasobra relacion ke tin intimo cu abo Señor oh Dios e cielo lo ta abri sigur pa cada un palabra ke papia oh Dios abo lo ministra den su bida ministra den su bida oh Dios locual no bo ke tende e stem bo ke tende mes papia Señor oh Dios locual ke ke cambio den dje Tata danki oh Dios Tata, oh Dios Tata, pa prosperidat i éksito den su bida, bida su yunan, su nietunan, su kasá, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, pa su ministerio, oh Dios, e palabra di bo pa bira bibu den su ministerio, Señor, oh Dios, danki, Tata, oh Dios, tur lokual di abo den e bida di e dia di awe, Tata, e luna di mei ki ta bayendo tremendo, Señor, oh Dios, danki pa e siman nobo ki al sona, oh Dios, lo bai gloria pa gloria, unda ke yega, oh Dios, nan lo bira bo evangelio, Unda ke yega, Dios, manera bo ta bisa den buki Lamentashon tres, versíkulo, Lamentashon tres, versíkulo bintidos ku bintitres, Tur meinta bo miserikòrdia ta nobo i bo kompashon ta nobo. Danki, Tata. Anto bo ta bisa den buki di Yòb 42, versíkulo dies, bo ta bisa, O Dios, ora Yòb a resa pa su amigunan, Dios a bendishon'é dòbel den tur lokualnan ke tabata tin. Apesar di situashon ku Yòb ta den dje, pero Yòb a ser bendishoná pasobra e tabata fiel na Dios, el a perseverá den presensia di Dios. I alson, bo ta fiel, bo ta perseverá den presensia di Dios, i Dios lo bendishoná bo na su tempu apropiá. Danki, o Dios, pa e finansa di alson. Nunka lo tin tekòrt komen di nada den su kas. Bendishoná bo ta alson, abi bo kas i bo kasá, bo yunan tur, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Danki mi ruman, o Dios Tata nos ta recibi sa jinga tambe. Sheritza Zinga tambe den mente ki tanto ku nos Tata bendishoná Sheritza ta o Dios den mente ki. E djaluna mente ki Señor o Dios di gloria. Tata 12 di mei 2025 o Dios djaluna Sheritza Zinga bintu ku nos Tata pa nabo tur honor i gloria Señor o Dios pa grita nabo. Yama bo danki o Dios pa su bida su bida. Danki pa bida di su kasá, su bida matrimonial. Danki pa su yunan, su nietonan. Danki o Dios pa su trabou, su ministerio. Bendishoná tantu ku nos ta bo grandi bo trono, o Dios, pa mas sabiduria i konosementu, pa bo ministrá den su bida ken konosé ainda, Señor, o Dios. Danki pa bo gloria i sabiduria tur kos nobo di abo den su bida. Bendishoná Shiritza Jinga ta den mente kita den boluntat di abo ka kontinuá den su bida. Algu nobo ka sos den su bida, o gloria na Dios, Señor, o Dios, ki bendishoná ta e mente ki, o Dios, e dia aki ka ta kubrí bo dje presioso sanger. E sanger di e Mesias, Señor, o Dios, Tata, ku angel ta subi ba. Bo palabra ta bibu den su bida den nomber di Cristo Jesus. Danki, Tata, o Dios. Danki, o Dios, ku awe, Señor, o Dios, Sheritza Dinga tambe ta un dia tremendo. Mi rumannan tur, e dia ta tremendo. Gloria na Dios. Danki, Tata, o Dios, p'e dia djawe. Danki, Tata, asina ki nos yega na e momento, o Dios, di final di e programa. Bo programa, o Dios, ministerio mi ta bendishoná tur meinta den orashon. Tur meinta, Señor, o Dios, nos ta un fuente di orashon ku Abba kria, Señor, o Dios, Tata, den spiritu i bèrdat, formando e kurpa di e idioma papiamentu di isla Aruba, Boneiru ku Kòrsou, Señor, o Dios. Tata islanan, Señor, ku ta di Bo, Bo preti wowonan, Señor, o Dios. Tata, laga nos trese Kòrsou ku Aruba dilanti Bo trono, Señor, o Dios, ku Boneiru. Tata, danki, o Dios, pa e islanan ta Bo preti wowonan. Danki, o Dios, pa tur kos ku ta sosodé e islanan ta den Bo man. Bendishoná isla, e islanan ta, Señor, o Dios, Bo Spiritu Santu ku ta ministrando den nan. Danki Tata, o Dios, p'e sabiduria i konosementunan, o Dios, di bo pastor ku bo evangelistanan, tur ku bo lanta bo sirbi, bo saserdotenan ku bo lanta riba islanai. Danki, o Dios, ku ta abo kambia tur kos ku islanai base base islanai, Tata, e islanan, o Dios, kaminda abo ta ministrá. Danki, o Dios, Tata, p'e marcha, o Dios, ku tin riba Kòrsou ku ta sali di Vreugdenhil dia 24 di mei, ki ta e marcha ku ta sali di Vreugdenhil. Bai kaba na bai kas ku te mata, Señor, o Dios, di e gratitut, di bo gratitut, Señor, o Dios, ku tur bo yunan lo bini huntu, Señor, o Dios, i marcha, Señor, o Dios, engrandesé bo nòmber. Papia kon bon bo ta, o Dios, i ministrá na e pueblo. Danki, o Dios, pa e palabra ku ta ser ministrá den Oranjestraat, o Dios, i Penstraat ku Pietermaai, Señor, o Dios, Tata. E palabra lo yega den kada un kas, o Dios, Tata, kada un kas desigual, kada un kas ku konosé bo, Señor, o Dios, pa bo por ministrá den e kayanan i yega kaminda hende no por a yega. Bendishoná, Señor, o Dios. Bendishoná, o Dios, Tata, ku kaminda marcha ta kaba na Waikatenan, Señor, o Dios, Tata, nan lo adorá bo i glorifiká bo nòmber, Señor, o Dios, pa bo palabra por ta bèrdat, bo boluntat kontinuá. Tata, danki, o Dios, pa tur lokual un dia abo ku ta sosodé. Danki, o Dios, pa e bendishonnan di abo den bida di kada un ku ta den marcha ei. Danki, o Dios, pa esun ku ta kabes di mar, ku ta Kristu Hesus. Danki pa esun ku a tuma e òrdu, Señor, o Dios, ku ta di bo, Señor, o Dios, Tata, ku ta Ta Hubert Alberto, Señor, oh Dios, mensahero di Cristo, Señor, oh Dios, Tata, cu ta e guia, cu ta dor di Dios, Dios lo bo por ministra den tur cas, den tur palabra, den tur rumannan, Señor, tur esunnan cu ta siguié, cu ta tende di dje, Señor, oh Dios, Tata, cu ta abo ta ministra dor di dje na e pueblo. Bendiciona ta, oh Dios, ta nos, ta, ta, ta nos cayanan den Corsou. Bendiciona, oh Dios, ta di ora bo cuminsa di Fuik, oh Dios, ba di Santa Rosa, Fuik Montaña Santa Rosa bin abou Señor oh Dios Tata bo yega na bo yega na Cas Parana y Señor sigui bo bin abou oh Dios Tata Pietermaai Penstraat tur Koraalsweg tur tur oh Dios tur e cayanan parti pariba na oh Dios ta bendiciona ta den e nomber di Cristo Jesus Señor mamo danki oh Dios pa palabra tambe cu ta pasa di ser ministra na Wilhelmina Park den Punda Señor Cruzabrug yega na Brienplein Señor oh Dios bo adoracion bo Bo palabra ku ser ministrá den tur lugá, oh Dios, ta bendishoná. Ta danki, oh Dios, ku den Breitenstraat otro banda kaminda ta ministrá, oh Dios, lo yega ta ta pasa Breitenstraat, Noorderweg ku e Sharo, Mundo Nobo, oh Dios, bai Marchena, bai Santa Maria, bai Pabao, oh Dios, tur e kayanan lo ta bendishoná. Kue, oh Dios, Santa Maria, Mahuma, Naitura, oh Dios, Sero Fortuna, Kora Pieda, Suffisant sabrí pa ka tur, Señor, oh Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesus, nos ta yama Bo danki pa kada un iglesia, kada un kas di Abo kaminda ta engrandesé Bo nomber, adorá Bo, Señor, glorifiká Bo. Bendishoná ta, o Dios, kada un ku ta kanta riba kaya, o Dios, papia over di bo. Kada un evangelista, Señor, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Danki, o Dios. Danki, o Dios, ku e Spiritu Santu di bo a bin riba esnan, Señor, pa kuri ku tur maldishon. Tata, kuri ku tur maldishon pasobra den nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná nan tur ta, Señor, o Dios, bo palabra, o Dios, ta bibu i lo ser ministrá den nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Dios. Danki, Señor, o Dios. Laga nos hasi un orashon pa Pastor Luis Wout. Nos no a mira awe, pero ta un ruman di nos. Nos no sa e situashon, pero Tata e ta verdient e orashon dje ora aki. Tata Santu, danki, o Dios, pa Pastor Luis Wout den mainta aki. Bendishoná ta Pastor Luis Wout, Señor, o Dios, den mainta aki, Tata, o Dios. Tata, entontu ku nos, nos no a mir'é, Pero Tata, bo boluntat lo kontinuá, o Dios, dor e orashon ku nos ta hasi un akuerdo pa nos ruman Luis Wout, Señor, o Dios, Tata, o Dios, e pastor ki ta yamá ta. Danki, o Dios, pa e fuente di bèrdat, o Dios, ke sa, o Dios, Tata, kiko ta por a bini den su kaminda, pero Tata spiritual e huntu ku nos i nos ta tres'é dilanti bo trono. Tata, bo bo ministrá, o Dios, unda ke ta awoki, Tata. Danki, Tata, pa su bida. Danki pa bida di su kasá, Señor, o Dios. Danki pa su bida matrimonial. Danki pa e ministerio den den su kas. Danki pa bida su yunan. Danki, o Dios, pa su trabou, su rumannan, tur, Señor, famia Wout kompleto. Danki, o Dios, Tata, bo palabra ku ser ministrá tur di dje, o Dios, yega. Yega un kaminda manda e nun por a yega, Señor, o Dios. Danki pa su trabou. Nos trabou unda ke yega ta papia kon bon abo ta, Señor, o Dios. Bendiciona Pastor Luis Wouter den mente ki Tata, oh Dios, ke tonto ku nos, Tata, pa boluntad kontinua, Señor, fe dje, Señor, den dje, Señor, oh Dios. Tata, pa unda ke yega, Señor, oh Dios, nan ta mira e Cristo ku ta biba den dje. Unda ke bai, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, bo boluntad ta kontinua den su bida. Ta danki, oh Dios, ku ta e mas ta abo ta ministra. Abo ta ministra den Pastor Luis Wout su bida, Señor, oh Dios, pasobra Tata, e sa kon grandi bo ta, e sa ku e salbashon a bin di abo. I nos konhuntamente ta pidi ta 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 yama bo danki pa o Dios ke ta kubrí bai bo sangue su kas kompleto. Su yunan tur su ser kerinan lo tin prosperidat i éksito den su den nan kaminda den e nòmber di Cristo Hesus. Mi rumannan danki. Danki o Dios di gloria. Danki o Dios abo ta un Dios tremendo o Dios. Danki o Dios nos tur ta cuida. Danki o Dios pa oracionnan tur cu nos ta haci o Dios pasobra ta bo voluntad. Ta bo voluntad, ta voluntad ta niun di locualnan cu abo haci ta abo ta haci Señor o Dios. Danki pa tur esunnan cu no a bini Señor o Dios Tata pero Tata ministra den nan bida. Ministra den nan bida pa nan sa cu nan ta nan so, nan so bo ta hunto cu nan y no y Tata y nos ta ministra nos ta Nos ta haci nos mes disponibel pa bo ministra tur di nos den nan bida, oh Dios, danki pa cambionan, oh Dios, cu a bin di abo. Y nos ta bo danki pa e dia djawe. Danki pa tur cos, Señor, oh Dios, y mi rumannan tur. Un dia bendiciona te mañan cu Dios kier. Siman bendiciona, hopi forsa y prosperidad, exito den e dia djawe. I sigui permití Dios guia e dia. Nos hasi orashon nos tur huntu i esaki ta bo prioridat e ta abo ku Dios den bo kas pa bo yunan ku bo kasá ku bo ser kerinan bo kas mester ta salbá bo kas promé amen te mañan ku Dios ke aleluya.